Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Un, dos i un, dos, tres i. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer. Pero promé, laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Airtec so tinele. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! En serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta tin sucu, tin sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu Subway su seafood subs nan nobo. Tres receta inspira p'e sabornan di costa di lama, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch y e delicioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha cu Subway su Breaded Fish Nuggets nan nobo. Tres receta nobo na Subway cu ta rock your boat den temporada di cuaresma. Pidi pa bo seafood subs unicamente na Subway. Aruba yega den Ban Bek Kaya djabièrnè awor 27 di mart for di 6 or di atardi. Djasabra 28 di mart Aruba ta konosé su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di djes aña e ikóniko Carlos Vives. For di República Dominicana sensashon di bachata, Dalvin La Melodia. I for di Hulanda pa promé biaha ku su live band, Ken. Jeff lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di maart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Hey, Mama Sila tei atrobe, mi tin bon noticia pa boso. Djasabra 28 di mart e departamento di pension di SVB ta pariba y pabou. Nos ta na SVB San Nicolas y SVB Eagle di ochor di mainta pa diesdosor di merdia. Informacion con pa aplica pa pension. Guia con pa download Mi Pension app. Calculador di pension. Guia pa uso di kiosko di SVB. Haya bo number di AOV. Tur locual bo kier sa di bo AOV, AWW. Nos ta ei riba e mesun dia 28 di mart na SVB Eagle y SVB San Nicolas. Nos ta warda bo! Team up ku Nagico i score! Disfrutá di e weganan di Mundial di FIFA ku un Smart TV di Samsung 65 inch nobo nobo! Kon pa partisipá? Sera bo seguro ku Nagico i disfrutá di ekspertisio i servisio eksepshonal ku Nagico tin di ofresé. Pa mas detaye komuniká ku nos awe mes via WhatsApp na 592 33 78. Nagico Insurances, fast, fair and always there! Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, pa norti bon tayer. Tayer a bon tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo auto na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo auto na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Pa norte bon tayer. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta riba un djabierna, awe nos tin like and share tambe. Like and share yega? Nos tin like and share pa bo, yen di premio ke men kumsa ranka sali na like and share. Pasobra nos tin tres ganadó awe di premio. Pero ban komo un rato, ban Gloria, wan bo e lugá kaminda ku bo tin ku yega den un ambiente di famia, di amistat, pa bo boso pasa ratonan dushi. Bou di un dak, bo por mira pelíkula na the movies, bo por mira, bo por bai laga e muchanan hunga den stay and play, bo por bin for e trempan kaba Starbucks ta habrí. E lugá aki ta zuiver. Sintá na bo mesa, na bo stul, bo ta hasi bo meetingnan, bebe un kòfi, bebe un te, kome algo i PF Chang tambe ta ei awor aki. Olive Garden tambe ta warda bo. Ke men yega un rato trankil, anto bin kome dushi aya na Gloria Wok den oran di merdia te ku oran di anochi. Taco Bell hombo, ey, Taconomicos, ey, grandi chikitu ta gusta kome Taco Bell. Anto tur ta bula den auto paso ta Taco Bell nan ta bai. Anto e ora nan ta warda bo na e momentonan aki na North Palm Beach. Tambe riba Sasaki, patras di Corte na Kini Kini Building y tambe bo ta haye aya na Santa Cruz. Esey ta Taco Bell cu ta warda ariba bo. Taco Bell hombo, soft taco, hard taco, quesadilla, probecha ke Taconomico sta on. Ritz, ey, bo cuminda merdia ta warda bo, nan ta prepara un cuminda cayente pa bo masha dushi mes aya na Ritz. Ritz ta ey pa bo y nan ta warda ariba bo aya na Ritz. Tambe, Ritz ta na Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz Bubali, Ritz LG. Smith Boulevard. Urataka Center, Urataka Center tin kuminda kayente merdia, e bòke di serbes, e pizza ku e chicken wings, tur ta warda bo durante dia. Un lugá dushi pa lokal i turista pasa ratonan ameno. Figo, na Dakota ta keda pegá ku Ritz, anto nan ta warda bo. Sí, nan ta warda bo pasobra nan tin e pasta, bo mes por krea bo mes un pasta, nan tin pizza pa bo. Nan ta habri awor aki merdia, sí, i te ku anochi nan ta sera. Pasa dròp pen un rato na Figo. Terras Bar and Café, Sinku ora ta habri, dushi lugá pa bo bishitá, un ambiente dushi, lugá dushi pa dal un drinks, pa kome, ya bo sa, sinku ora ta habri i sinku pa shete tin tin ariba e e koe na Terras Bar and Café nan tin pa bo sinku pa shete nan tin un special riba e cocktailnan. Red Fish, awor ta djabièrna di Cuaresma, e penultimo djabièrna pasobra otro siman Ta Bierna Santo. Anto Red Fish ta warda bo, dos ochenta seis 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 seis, nan tin e kalko krioyo pa bo, e piská kora hent'é, nan tin pa bo filet di piská, mochi di piská, pasa un rato, bin kome bo piská awe djabierna di Kuaresma. Aruneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket, den Lifeng Supermarket Aruneis ta keda, djesun florin ku sinkuenta sèn bo kuminda ta warda bo. Kowloon Restaurant Ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon Restaurant. Kowloon, Kowloon ta warda bo y nan tin bo bo cuminda, bo fried rice, nan tin pa bo bo binti trinta, bo dos sero shete cu ta un mix di seafood. Tambe nan tin steak a la parrilla, chicken a la parrilla, nasi goreng special, cut small chicken y beef cut small. Tur ta warda bo aya na Kowloon Restaurant awor aki. Bin come den nos restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport Casino. Dilanti Seaport Casino. Nan tin un menu di special, pero nan tin un menu tambe normal ku abo por pidi loke ku bo ke. Di mes bo ta haya bo pan batí ku keshi pa bo saboreá komo appetizer. Nan tin tambe e steak ku e lobster tail ku mashed potato. Nan tin e aros de mariscos. Tur tei na The Grand Fish. Nan ta warda bo. Subway, Eat fresh, eat healthy. Tur kaminda Tin un Subway serka di bo y awor aki ta den temporada di cuaresma, nan tin e seafood subsnan cu bo por pidi p'e awe entre otro djabièrna y den e dianan nos dilanti. Café Marily ta warda bo cu e stobá. Ora bo pasa e retonde, e retonde di e Santananan di Playa, e prome retonde bay norte ey, ta bo man drechi bo ta haye, 583 1889. Marina Pirata, Marina Pirata ta habri Seis or awe tardi, anto nan ta warda bo ku e piská, e seafood ku bo tantu bo ta anhelá. Bin sinta riba e pir dushi asina kei ka baha di solo, nechi, piskánan ta drai bou di e bou dje pir den e lamá. Un dushi lugá pa bo bishitá i saboriá un bon seafood. Seis or awe tardi ta habri. Kentucky Fried Chicken, e mihó galiña, galiña di mas dushi ta di Kentucky, brother. Anto nan ta djawe. Fei tempu ku m'a nase kaba Kentucky tei. I Kentucky tei pa sigui sirbi e pueblo di Aruba ku e galiña di mas dushi. Kòrda ku ademas di e galiñanan normal, nan tin esun tambe pika, esun spicy, nan tin e double down ku ta e puru galiña na di pan, ok. Tur esei na Kentucky Fried Chicken. Pasa buska di bo awe, pasa drive thru òf bin kome den nos dining room. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Ora bon loto di dia tin 60 mil florin awe na premio, anto loto 5 pa mañan djasabra tin 120 mil. Anto e mini mega plus pa awe djabièrnè ku 7 florin, abo por gana 625 mil. Hunga bo wega di katochi ku bo lucky 3, dale multi extra riba dje i bo ta multipliká e premionan. Tambe mi kier rekordá bo mesora ku Aruba su loteria tin e wega di Instacash. Na bo rebendedor preferí bo ta hung'é, e mashin mes ta saka e ganadó. Marichi Printing, Marichi Printing tambe ta warda bo, 586 8989 t'e number di Marichi Printing pa print e shirtnan ku abo kier. Nos tin tur size di shirt, nos tin tur kolor di shirt, e size ku bo kier i e kantidat ku abo ta deseá. Esei ta na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, anto nan tin kumida, nan tin piská awe mèrdia, piská ta loke nan tin pa bo. Bin kome awe mèrdia bo piská djabièrnè di kuaresma, bo lunch. Nan ta warda riba bo. Nan ta bin fai mainta kaba ku kòfi, desayuno, te ku atardi un pida bolo, kòfi etsetera, tur ta warda bo na Eden Garden. Hardcore Fitness Center tambe ta ei pa bo. Sinku ora di mardugá nan t'ei kaba pa bo abo bin hasi ehersisio, train pia, train brasa, Hasi cardio, tur esaki hopi machine pa bo train. Bingo Aruba djadomingo awo, ya bo sa manera semper e pueblo di Aruba ta biba ku Bingo Aruba. Sinko di atardi Bingo Aruba ta kla pa atende bo ku e wegi bingo pa bo ta den e den e ambiente di bingo, ke kantamento di bola, ku e dies weganan ku dies ganadó garantisa i e progresivo ku ta kresiendo kada dia mas. Esei ta Bingo Aruba. Anto si abo ke pa bo ticket mes yega kaminda ku bo ta na bo kas, bo ta yama seis 99 99 14 i E kachi bingo ta yega si kabo. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Pringles, e potato chips ku abo mester saboriá. Diferente sabor nobo. Bateria Duracell. Ken no konosé bateria Duracell? Pa bo remote control, pa bo radio portátil, pa bo flash di kamera, usa bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota. Tene kuenta ku e dog chow I e puppy chow ta p'e kachó i e freskis ta p'e pushi. Prolift tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku Prolift tin e forklifter i pallet jack. Bo tin diesel, gasolin, gas i tambe electric, e forklifternan. Anto e pallet jack ta Electric y manual. Na showroom, nos showroom ta na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Bo testnan di sanger ta masha importante pa bo haci, anto bo ta haci en un laboratorio acredita. Testnan pa bo check bo colesterol, check bo sucu pa preveni diabetes, testnan antigeno prostatico, testnan di sushi pa preveni malesanan di tripa, tur esey bo ta haya na Laboratorio Familiar. Wind Creek. Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Esey ta Wind Creek. Tambe corda ariba Molen. E ambiente cu tin na Molen ta completo. Esey ta na Molen te cu tres or den siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Molen ta warda ariba bo. Footfit y Birkenstock tambe t'ey pa bo. Footfit y Birkenstock, Backstage Salon. Footfit ta keda riba LG Smith Boulevard, sandalia, slof, bo tin di Birkenstock, bo tin e Caprice, bo tin Finn Comfort, Hush Puppies, tur ta warda bo. Y si bo bay tambe na Backstage Salon, nan ta atende cu bo huñanan, bo huña di man, huña di pia, bo cabey, facial, massage, tur t'ey pa bo. 583 35 diesun. La Moderna, pa cus di pueblo, nan tin paña pa henter famia, cu ora bon, nan tin paña pa mucha, paña pa hende grandi, nan tin faha, nan ta bende tambe e pechi portugues, ta bende sombre, nan tin bunita paña pa hende muhe, pa mucha muhe, mucha menor, muchanan mes, ok, y adulto, pa mucha homber tambe nan tin flus, ok, y tambe e bo ta haya bermudanan, bo ta haya sapatonan mocasin, pa e muchanan tin descuento awor aki riba e sapatonan di mucha, pa e muchanan nan tin descuento riba nan sapato. Pasa na La Moderna, paña di calidad y polonan tambe bo ta haya di diferente color. Island Finance, abo mester un Placa fia, bo mes sa. E prestamo cu bo ta buscando, Island Finance tin e prestamo aki pa bo. E prestamo cu bo ta buscando, bo ta haye na Island Finance. Si, Island Finance cu t'ey pa bo. Nan ta yuda bo cumpli cu bo necesidadnan. Aplica awe na Island Finance pa nan yuda bo cu un suma di placa y bo ta paga poco poco. Tambe, mi kier a bisa bo mesora cu Wing Tung Home Center ta e lugar cu abo mester bishita pa asina bo mebla bo cas pa completo, completo, si. Bo tin bo seti sala, seti comedor, sofa, kashi, nan tin pa bo tambe si bo ta desea, cuadra, spil, tur tipo di weya, tayo, etc. Tur ta warda bo aya na Wing Tung Home Center. Bakinan pa hiba paña laundry, etc. Tur t'ey na Wing Tung. Pasa bishita nos un rato. Tur loke bo mester pa bo kas, aki bo ta haye. Cool Squad na San Nicolas, Airco nobo. Nos ta den luna di mart, luna nacional, y nos ta bibando cu e e descuentonan special pa e dia nacional, luna di mart, cu ta e luna di celebra. Anto descuentonan ta bay ariba e McQueenan, e airconan, 649 florin. Busca di bo na Cool Squad na San Nicolas awe. Nos ta deliver tambe. Anto nos ta cobra 25 florin y nos ta bay hiba e airco pa bo. Candle oil ta e miho azeta. E ta den un boter cora, su tapa ta preto, bo ta reconoce mesora y bo ta haya di transmission, bo ta haya azeta pa motor, diferente grado di azeta, bo ta haya tambe gear oil, etc. Den tur supermarket bo ta haye. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Wega di catochi, dos, tres, cuater cifra. E premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Bequi Lottery. Bo ta haya su logo, bo ta bende sorteo di Diario y Super Four. Busca bo numbernan di Big Wheel Lottery. Ecotec ta bende bo e e servicio di baki sushi. E nos ta bo ta yama Mister Bucket, bo ta paga, bo ta transfer e placa y bo baki sushi, sea residencial, comercial o baki grandi ta yega cerca bo y ta di Ecotec e ta. Autocar tin bo auto, si abo ta buscando un SUV, Nos tine pa bo. Esei ta na Alto Car bo ta haye. SUV, auto double cab, pick-up double cab, electric, gasolin, diesel, four by four, sedan, tur tipo di auto nos tin pa bo y nos personal atento ta cla pa atende bo. Campeon di bo pisca, Ora bon awor ta djabièrnè di cuaresma, e hendenan ta bahando riba e pisca pasobra nan ke come pisca den e temporada aki y otro siman ta cuminsa Siman Santo. Djadomingo Siman Santo ta cuminsa cu djadomingo di Rama. Y asina ta sigui. Pues, Campeon ta warda bo, Campeon Self Service tin e piská pa bo, nan tin konofes, nan tin mochi di tuna, ku ta un piská hopi dushi mes ora bo por be, chicheipi tambe ta un piská hopi dushi mes, suabe, nan manera bo gusta. Bo tin tambe e filet di piská, bo ta haya mulato, mochi di pargo. Pasa Campeon, buska bo piská, nan ta warda ariba bo. Anto no lubida ariba e frionan tambe ku tin na Kampion, e ta hopi bendí. Frio di lechi, na Kampion bo ta haya tambe, ademas di frio, bo ta haya siboyo pika temperá den su bòter bo ta hay'é, esei ta na Kampion. I e banana pa bo hasa. Smart Systems tin e sistema di alarma, sistema di kamera, patruina riba kaya, smoke detector. Pasa serka nos, nos ta hasi un sita pa bo i hasi un quotation kompleto pa asina bai wak tokó i traha un quotation pa asina abo biba trankil i sigur ku bo kas i bo negoshi. Nos por monitor tur kamera i nos tin patruyanan riba kaya. Oxi Plus na Dakota Botika bo ta haye anto bo tin chance di gana premio. Den tur botika bo ta haya Oxi Plus pero na Botika Dakota tambe nan tin pene pa bo. Kubra bo Oxi Plus. E ta bon pa bo suku, e ta bon pa kontrolá bo kolesteròl, e ta bon pa tur kos. E ta tene bo kurpa fuerte kontra grip i asina nos por sigui menshoná un kantidat di kos mas ku OxyPlus ta benefisiá abo. Ta kuater kapsul pa dia bo ta bo ta bebe. Kooiman tin tur material di konstrukshon. Abo mester material di konstrukshon pa arma bo kas paden i pafó. Bo ke traha un hardin bunita? Awel, e ora mi ta invitá bo pa bo pasa na Kooiman. Nos ta habrí di shete pa shete, djaluna pa djasabra, djadumingu nuebe pa dos. Anto si bo ta bezig ku material di konstrukshon, bezig ku bo kas, anto bo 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 no bo falta nèt nèt un tiki pa kaba ku bo kas, nos ta finansiá bo e material tambe ku K-Finance. Bin na serka nos na Kooiman. E restaurantnan di Wine and Dine, mi por invitá bo pasa na Surfside Beach Bar. E ta pabou di kurá di airport. Tambe. Ademas di esei, bo ta haya, ademas di Surfside Beach Bar, bo ta haya Ke Pasa Aki Na Playa, bo ta haya Ke Pasa, bo ta haya Café de Plaza, breakfast, lunch, dinner. Tambe nos por yuda bo ku pa bo kome dusha tardi na na Salt and Pepper. Ku tin breakfast, lunch, dinner. Nos tin tango pa karni, nos tin fishes and more. Tur ta ban di Arawak i Sopranos tambe pa un ambiente dushi. Anto, si ta ban di lamá bo ke bai, kòrda bon ku mumba t'ei. No solamente mumba, ha di kurari tambe. Piská fresko, nan tin breakfast, lunch, dinner, ambiente den e área aki tambe. Airtec ta warda riba bo. Kòrda bon ku Airtec tin e airco Midea. Airconan bo mes sa. Airconan bon i na bon preis. I bo por yama nan 583 99 44, nan ta hiba e airco pa bo i bo ta paga e airco ora ku e airco yega sea swipe of cash. Of bo ta pasa na Curiestraat 2 patras di Arcoiris Kleuterschool i pasa buska bo airco. Apex ta keda na Barcadera, anto e cement ku bo ta buskando fresco ta nos tine na Aruba. Tambe nos tin bloki, paver, santo, klinkers. Tuma kontakto ku nos, bisa nos kiko bo ke i nos ta deliver tur kos pa bo. Post Aruba NV. Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania, anto di kurir i di bode, tur dos. Anto, nos por yuda bo tambe ku e servisio di e-post, shop online, masha popular mes. Nos mes ta hiba tur kos pa bo ora e konan yega. I nos tin awoki stampianan filatéliko, stampianan den selebrashon di kuarenta aña di Stadsapart i sinkuenta aña di Himno i Bandera. Blossoms Restaurant ta kla pa sirbi bo. Sí, bo ta un grupo di binti hende, yega na e mesa i ta piña. Nos tin dos mesa será asina aki i e grupo ta disfrutá. di dushi kuminda aya na Blossoms Restaurant. Un dushi restaurant bo por bishita e weekend aki. Ademas di esei nan tin tambe e otro mesanan ku ta den nan dining room kaminda nan ta kushiná bo Chinese menu, kuminda di Chinese menu den e kushina i bin tresé pa bo na bo mesa. Esei ta na Blossoms Restaurant ku ta warda bo. Ey, by the way, e lift di Blossoms a kuminsá traha. Pasobra hopi tempu bo mester a pasa parti patras subi trapi. Awor no. Nan a kita roltrap, nan a pone lift. Hasié mas fásil pa bo. Awor tin un lift traha nobo nobo pa djis subi bo, práktikamente bo ta sali den e porta di Blossoms. Esei ta Blossoms Restaurant ku tin e manera mas fásil pa bo yega e piso ariba pa bo bai kome. Un seis sinku, number di forense. Si abo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Dikon nan ta dokumentá e aksidente? Tur kos ta bai na bo seguro. Manera bo ke pa e proseso pa drecha kana mas rápido. A to Z, Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, tuma kontakto ku A to Z na 741 48 dies. No solamente awa, pero tambe biento fuerte ta kousa ku bo dak ta ranka. I ora awa kai, e ta habrí i e awa ta basha. Pero nos ta hasi trabou di konstrukshon tambe, renobashon, basha vloer, traha muraya, tur e konan aki nos por hasi pa bo. 741 48 dies. Atco Heavy Equipment, ademas di tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, transportá container, nos ta bende santo tambe, caliche mix, mix, granite stone, unwashed mixed stone, tur esaki ta parti di e servisio ku nos tin di Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Esey ta Office Systems cu ta warda bo. Office Systems ta situa na Frankrijkstraat den Eagle Lane, anto pariba di Free Zone. Anto einan ta caminda cu nan ta warda bo cu tur cos cu bo mester pa bo oficina, pa bo handle bo, pa bo tin bo administratie tur bo cona nechi nechi den bo oficina. E stoel di setondes tambe nos tin pa bo, cu ta un stoel traha perfecto pa cuida bo lomba. Tambe nos tin desk lessenaar cu tambe ta warda riba bo aya na Office Systems Aruba den Frankrijkstraat. Personal atento semper pa yuda cada cliente. Nagico, Sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero i seguro di biahe. Nos tin tur e seguronan ku abo tin mester pa bo ta bon sigurá tur momento. Esei ta ku Nagico ku t'ei pa bo. CarQuest, Ey, bo mester di tapa di wiel, wiper, tapijt, taira, bateria, azeta, oil filter, spark plugs, I order piesa tambe nos por hasi pa bo, tur e koni bou djun dak na CarQuest. Bishita nos un rato, nos ta warda bo i pa bo tin bo auto up to date ku tur e servisionan i tambe ku e tapijt, e tapi wiel, e wiper etc etc. I kono pa laba auto tambe nos tin tur. Na Piedra Plata ta keda pega ku Eden Garden. Fast Ticket and Branch 24/7 ok e ta packages 24/7 pariba di Wendy's Boulevard. Nan ta warda riba bo. Dikon? Pasobra nan tin pa bo e e nan ta bende bo e ticket pa bo bai biaha. Bo ta bai biaha, bo mester ticket, awel Fast Ticket and Branch tin e ticketnan, nan ta bende bo un atencion personal, nan ta duna bo. Ecogas tin e bòter di gas chikito. Nan ta keda na Taki Flip, ora bo pasa rotonda bai nort pa bo e kaminda, i na San Nicolas, ambos tin drive thru, bo ta paga na bentana, I nos mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Kampion tin bo piská, manera bo sa, ta temporada di kuaresma i tin skarsedat di piská, pero si abo probechá awo, bo ta haya bo piská na kampion. Pasa un rato, mulato, pargo, chicheibi na mochi, tuna na mochi, kabes ku wanstek pa sòpi, filet di piská tabata tin tambe, ku mi no sa si el a kaba, pero pasa wak, konofes tambe. I den e temporada di mundial aki ku ta drentando, aki un par di dia, Naji ku kere bisa bo ku nan ta den e ambiente kaba. E si, bo por gana un Samsung Smart TV di 65 inch si abo bai sera bo seguro na Nagico. Yuca Restaurant ta keda patras di Royal Plaza den Havenstraat, Caribbean Seafood and Grill, un dushi restaurant pa bo bishita. Nan tin bon kuminda, nan ta tremendo. I mi ke bo pasa un rato i saboreá bo kuminda sabroso aya na Yuca Restaurant ku ta warda ariba bo. Yuca Restaurant. I esei ta awor ku nan ta warda bo te ku nuebe di mei di anochi. Manera bo bisa bo nos tin like and share awe, nos tin like and share awe, mira kuantu premio nos tin, nos tin pa bo awe Buscuchi Festival. Nos tin kaha di Pringles potato chips, kaha di serbes Balashi tapa kòrá. Tambe nos tin pa bo, ok? Nos tin pa bo, Aruba, nos tin pa bo stand pa pone telefon ku ta di bintikuater ora. Nos tin pa bo ticketnan di Bingo Aruba. Sí, nos tin ticketnan di Lotto y nos tin ticketnan tambe pa e evento mañan cu ta e concierto. Caminda bo ta haya kaarchi di concierto regalo. Bo ta haya tambe, ademas di kaarchi di concierto cu bo ta haya regalo, bo ta haya e e e cellular stand pa pa bo telefon. Bo ta haya bo Bo skuchinan di festival, bo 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 kahanan di chips, bo serbes balashi kaha, ke men tur kos tin. E ticketnan di Bingo Aruba, ticketnan di Lotto i tambe ticketnan pa konsierto ku ta di Carlos Vives, Kef i tambe Dalvin La Melodia. Tur esei nos tin pa bo, no lubida. Esei ta like and share so i tres hende ta bai gana awe. Probecha like and share. Nos tin den studio na momentonan aki nos amigo di Gloria cu ta nos amigo Rincon cu ta bin cerca nos un rato pasobra manera semper ya bo sa Julio Rincon ta bin conta bo e ki bon Gloria tin pa bo. Pasobra ta mas importante pa bo bay un lugar caminda bo bo disfruta di diferente cos pareu. Por ehempel, wak un pelicula. Saboreá un bon kuminda, bebe un kòfi ku un te for i tren pan, topa bo hendenan. Si ta un meeting bo tin, bisa nan ban topa na Gloria. Anto bo ta sinti nan, anto ora bo hende ta bin topa bo, bo ta hasi bo meetingnan. Bo ta bai ku bo laptop, bo ta bai ku bo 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 iPad i einan mes bo ta hasi bo trabou, bo ta manda bo mailnan, tin wifi, tin tur kos, tin pa e muchanan hunga tambe den e stay and play. Hopi kos tin. I e restaurantnan ku ta habrí tambe ku ta P.F. Chang i Olive Garden, dos restaurant ku promé ku Gloria a habié, úniko manera ku bo por a komé tabata si bo ta bai Merka. Awor bo no mester bai Merka mas pa bo kome P.F. Chang ni tampoko saboriá Olive Garden. Na Aruba nos tin'é. I e kumindanan ta hopi dushi, un tremendo servisio nan tin pa bo i nan ta invitá bo bo pasa einan tambe. I di mes e pelíkula bo por bai wak den diferente sala ku nan tin. Anto nos amigo Julio Rincon ta seka nos i bai konta nos ki tur bon nan tin e weekend aki aya na Gloria. Kon a bai ruman? Kon a bai Speed? Bon tardi, bon tardi. Hopi bon. Konta nos. Asina mes, mane Speed a bisa topa mi na Gloria. Mane nos a bisa. Si, mane nos sa Olive Garden ku PF Chang's ainda ta full on. Den siman nos tin e senior special, e lunch, e senior bowl na PF Chang's. Nos tin e create your own pasta ainda keto bai na Olive Garden. Pero ma bin awe pa algo nobo ku ta parti di bakery tambe ku ta di lokual ku ta mas nobo. Manera Speed ta bisa coffee, te, mainta, meeting. Remen tambe pa e seniornan awor aki na bakery di Gloria nos tin Algun combo cu ta cuminsa na diesocho cincuenta. Eynan bo ta haya algun combo tin sourdough, ya bo ta kies di diferente combo, tin cinco style di combo, tur ta diesocho cincuenta florin. Bo ta haya, kinan nos por wak e croissant, pero tambe bo por kies e sourdough cu ta e pan. Nos tin tambe esun cu tur hende ta gusta cu ta e pastechi y cada un di nan ta bin acompaña cu nan coffee. Ok, y esaki ta pa nos grandinan 60 plus. Correctamente, 60 plus. Pa diesocho cincuenta. Bo ta haya bo breakfast Completo. completo. Cu bo Completo. coffee, cu tur cos. Y ya, eynan despues bo ta scoge tambe si bo kier algo dushi, cu tambe ta disponibel na bakery. Kier men tin algo pa tur hende. Y naturalmente e pastechi, cu e kroket, cu ta algo, cheese balls, cu ta algo echt cu nos ta gusta na Aruba, cu ta algo mas lihe, tambe ta disponibel eynan na bakery na Gloria. Shownan, i ora bo drenta Gloria, manera ku bo drenta e porta, bo ta haya na bo man drechi, bo ta haya Starbucks, despues bo ta haya e bakery, i bo ta haya Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, kamen e lugar aki ta yen di lugar ku abo por yega, i tur biaha ku bo yega, bo por probecha di un di e diferente restaurantnan ku nan tin bou di un dak. Ademas, bo por disfruta di bo pelicula. Etcetera. Correctamente. Ki ora e pelic bo por cuminsa wak pelicula? Eh, nos ta habri ya caba for di cuatro ora y mei. E prome pelicula ta cuminsa cuatro ora y mei, pero mi tin cu menciona si cu de temporada di vakantie cu ta cuminsando awo ki dia dos di april, manera semper tur tur rato cu tin dia liber, cu tin vakantie pa e muchanan por probecha, nos ta habri for di uno ora y mei di merdia. Uno ora y mei di merdia, ke men tin cu e haci muchanan? Si, tin cu e haci sigur cu si, pasobra dia dos di april ta cay net dia cu. Mario Bros ta tambe ta sali, Super Mario, tur e amantenan. E un ora ku djesosor di anochi bati dia promé di aprel, anto e bai over pa dos di aprel, korekto? Eigenlijk dia dos e pelikula ta sali, pero nos tin e primir dia uno, ker men dia 31 Maar esei bai, dia promé. ma, aha, i Ah, nos ker men, tin o tambe 31 anochi djesosor, djesosor i sinku, dia promé di aprel. Bo por wak tambe. Bo mira. Pa prome persona, bo por ta prome persona pa wak Dikon tambe. esei ta kai riba ki dia, ruman? Dia 1 april. 1 april ta Ta kai kai riba un djaweps, si Paso mi no tu, ta paso era. tu midnight ta? Un djaranson. Djaranson e ta. I, i, Ja, abo, oké. bo si hopi tempo si pone midnight? Si. Ta cierto pelicula so nos ta scoge pa pone. Dikon, dikon, dikon e boso disidí riba esaki? Pasobra ta un pelicula tog cu ta pa grandi y chikito, ta algo cu ban pone ami mes den mi, ora mi tata mas young nos ta hunga, tur hende ta hunga, dus hasta tin hendenan mas grandi den tempo di Nintendo, kier men e ta algo tog cu ta basta spera, dus e ta un pelicula cu ta hopi spera y pa un y tur no, dus pa un y tur esey ta Super Mario Galaxy. Super Mario Galaxy. Si, dus e ta cuminsa dia un di april e ta sali. Oficialmente ta dia dos, pero dia uno tin e premier y ya e midnight premier tambe cu ta ban pone asina e 31 cambiando pa uno. Diesdos ora y cinco e personanan cu ta desea, e amantenan cu kier wak e prome, ban pone prome cu tur hende por bin y wak e. Y ya, e ticketsnan ta disponibel caba tambe online na themoviesaruba dot com. Esei nan caba bo por cumpra bo ticket desde ora ki caba pa prepara pa dia uno. Dje dos ora y cinco bo por ta e prome persona pa wak e pelicula aki. Kemey na bo me e prome cinco minuutnan di dia prome di april abo por ta sinta pa mira e pelicula di Mario Bros. Un pelicula Correctamente. cu ta bay tuma lugar den oranan di despues di medianochi ora cu Prome di april habri. Correcto. Um, y kiko pelicula ta eigenlijk? Pa hendenan por sa tambe. Pasobra mi mira, e ta trek grandi y chikito. Sí, E tin su, correcto. e tin su generacionnan, e ta trek E ta e bai mucha di awe y generacion pa generacion, sí. Pasobra manera mi a menciona caba, nos tur conoce e storia di Mario, Luigi, nos conoce charactersnan ki Peach. Dus nos sa cu Mario ta e, e, e persona cu semper kier manera Ban pone conquista Peach, no? Anto pero tin cu pasa den diferente pruebanan, ban pone asina aki, pa e por yega einan. Dus esaki ta un pelicula ya caba un tiki mas moderno, ban pone asina, pasobra nos sa cu ya prome aya tur cos ta ta mas e e calidad di e charactersnan ta ta mas di hunga. Awor ki ta por wak ta un tiki mas realistico, mas moderno. Dus ya, esey ta e e eigenlijk mi ta kere e no mester hopi introduccion. Paso tur hende, mayoria hende conocele y e ta algo pa grandi y chikito. Ta algo familiar, bo pone asina. Hopi bon. Y di mes ora bo bay ariba ke rol trap ey, bo prome ku bo drenta bo sala, si bo kier bo ta cumpra bo cosnan y bo por sinta den e salanan special VIP Correctamente. ku bo ta worde sirbi Ku tambe ta ey den. Correcto. Eynan bo por order fey diferente, diferente no ya, tur e outletsnan ku tin na Gloria bo ta haña menu. Dus bo tin bo bo favoritonan di PF Chang's, di Olive Garden. Si bo ke un pizza den bo sala di VIP tambe ta posibel. Kermen tur kos einan ta posibel den komunidat di e VIP. I. Sinta den bo stoel ku bo rèk bo pia, bo ta pone bo koi kome einan, anto nan ta bin yuda bo te, nan ta bin atendé bo te i si bo bo falta algu despues, bo falta un napkin, bo falta ijs, bo falta koi bebe, tur kos bo ta primi nan, nan ta yega serka bo. Korektamente, korektamente bo ta primi boton. Y ahí ta, y manera mi a menciona e ultimo biaha cu mi ta tey, nos ta bezig ta expande tambe VIP. Men awo ki tin un sala extra y nos ta trahando riba un mas. Dus e VIP ta birando algo mas, mas gusta tambe y ya nos ta mehorando. Nos ta ampliando. Ampliando e salanan VIP. Hopi bon. Pa por trece mas comunidad pa cada un. Tin demanda pa e VIP. Hende ke paga Correctamente. y nan ke, nan ke, nan ta paga pa, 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 pa Bon extra servicio y nan tin cu bay amplia pasobra e prome sala di VIP a bira chikito. Corectamente. Y ahora ta amplia pone otro sala Sí. mas VIP. Actualmente nos tin un mas, uno caba cu a cuminsa y nos ta trahando riba un otro tambe cu Un pronto. otro inversion bunito. Un otro VIP mas, si. Awel, hermano, invita e hendenan pa bin wak nan pelicula y tey tambe cu e Mario Bros su lansamento cu ta algo mundial, no na Ruso? No, corectamente. Si, mi ta invita un y tur, manera mi a menciona, manera Gloria ta para pele cu ta algo familiar, dus esaki ta un pelicula cu bo por comparti den famia tambe. Esunnan cu no no ta logra wak e ban pone djes dos or, pasobra mi sa esey ta sigur e amantenan lo lo tey mas sigur. Pero tambe dia uno nos tin solamente dos show, uno tres or y uno cinco or, pero ya dia dos caba nos tin mas shownan. Kermen si bo ke wak e prome ku tur hende, dia uno bo mester ta na Gloria. Bo por kumpra ticket kaba riba themoviesaruba dot com òf pasa na Gloria personalmente i bo ta hasi kompra di bo ticket. I sin lubida tambe ku pa e anochi aki tur e miembronan di Supercard ta bai risibí algu speshal. I ya, manera Speed a bisa kaba, e komodidat ku tin den VIP tambe, kermen nos ta konsehá i nos ta rekordá tur hende pa bira miembro di Supercard. Pasobra ku e Supercard bo ta haya diferente benefisionan i preisnan atraktivo pa un i tur. Kada rato ku bo bin disfrutá di bo pelikula bo ta akumulá punto tambe i bo tin bo deskuento riba tickets, bo ta haya bo cashback riba kompranan di popcorn di ku e bebe. Dus tur esakinan ta posibel ku e Supercard. Kermen di nos ta motiva tur hende tambe pa hasi uso di Supercard y e ta gratis. Kermen bo ta yega, bo ta pidi p'e na Renaissance Y bo ta keda Principal. karg'é ku bo puntonan. Y bo ta keda us'é kada rato ku bo bini, bo ta haya punto, despues bo por usa e puntonan aki Pa bek. wak pelikula gratis. Korektamente. Wel, Julio hopi danki pa tei awe y e pueblo ta invita pa pasa disfruta e weekend aki hunto ku e muchanan. Ah, pasobra e Sigur ku semana si. e e e vakantie kuminsá y ya kaba. Foi trempan bo bay mira bo pelicula. Corectamente, si, Porque si. un ora y mei nan ta habri. Si, dia dos di april en adelante, te ora cu e vakantie scol caba, un ora y mei Gloria ta habri su portanan. Ke men ta invita un y tur bin disfruta di pelicula. Por cierto, Mario tambe. Ker men nos tin cos pa un y tur. Y otro siman tambe nos ta bay tin algo special cu ta p'e weekend tambe di e e fin di siman y dia dos di april. Ker men, pero esey nos ta mencione mas despues. Ta kere otro siman nos ta pasa atrobe Speed pa nos trece un un sorpresa pa tur e amantenan di pelicula tambe. Hopi danki ruman. Sigur cu si. Bon Thank weekend you. pa bo. Igualmente. Shownan, mientras tanto mi kier a bisa bo cu Cheap Tiles ta pendiente pasobra awe ta un dia di locura cu a ranca sali cu hopi descuento. Mi kier a bisa bo cu awe nan a bay bon caba masha hopi hende y mi kier mustra bo djis aki rato Kiko t'e materialnan ku nan tin pa bo? Kiko t'e materialnan ku nan tin na benta? Si abo tin un apartamento ta bezig kuné, bo tin un proyekto, bo ta bezig hasiendo kambionan pa loke ta tegels òf tambe mosaiko, kosnan pa baño, etsetera, tur tur kos ta bai na prijs especial. Bo no ta kere ora bo yega einan. Bo tin ku djis yega einan, buska bo, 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 bo dal un kaná, bin ku bo truck di biaha, pasobra nan ta lant'é ku forklift, bah'é nechi nechi pa bo bai kuné. Esei ta na Cheap Tiles and Bathroom ku ta keda net Kaminda Kodensa tabata ta, parti pa bou ei, den e kurá ei, einan nan ta. Anto mi ta invitá bo pasobra e deskuentonan aki bo no ta haye ningun, ningun kaminda. Si abo ta bezig ku un apartament, trahando un kas, bijbouw, hasiendo kambio, etsetera, nos ta invitá bo pa bo pasa aya na Cheap Tiles and Bathrooms ku ta keda na Kumaná, kaminda Kodensa tabata ta, Kodemsa tabata ta, Einan ta kaminda bo mester ta i nos ta warda ariba bo. Um, tambe um, nos tin huntu ku nos eh, Godfried Adam, promé ke esei mi ker a bisa bo pa bo like and share, no lubida like and share, like and share pasobra um, tin premio awe, nos tin Buscuchi Festival, nos tin Pringles, kaha di Pringles, kaha di serbes Balashi, tapa kòrá, nos tin pa bo e e e e e cellular holder, ok, di 24 ora. Nos tin ticketnan di Bingo Aruba. Tambe bo por haya ticketnan di e festival di Carlos Vives, em, David La Melodia y Kef Tsunami cu Buleria. Tambe bo ta haya ticketnan di Lotto, Bingo Aruba. Tur esaki ta part. Just like and share. Esei so bo tin ku hasi i bo ta keda kla mesora. Esei ta pa bo gana ki ratu. Tres ganadó ta bai haya premio. Godfrey ta huntu ku nos den studio Aruba. E ta huntu ku nos den studio pasobra e ta bai konta nos un tiki ariba loke ta e un desaroyo ku nos a haya i nos a bai buska kontakto ku hustisia na Aruba i nan a konfirma e notisia aki ku a sali. Anto e ta bai konta nos kiko ta. Godfrey konta. Un felis fin di siman pa bo, pa Patrick tambe ku ta na kaminda i tur esnan ku ta mira nos i skucha nos rònt parti di mundu. Danki pa e sintonia i tambe e feedbacknan ku nos ta risibí. Feedbacknan semper bai i e responsa semper bai ta bon pa por kaminda nos por nos ta drecha, kaminda nos por nos ta hasiel e mas mihó pasobra ta pa boso nos ta hasiel. Loke nos a publiká for di ayer den oranan la di atardi pa nochi ta ku un piesa masha importante den investigashon internashonal a keda detené aki na Aruba. I ta trata aki di señor Luis Felipe Baca. Luis Felipe Baca ta un persona ku for di aña 2020 pa 2021 ya hustisia na Spaña tabata busk'ele i a ponele te hasta riba lista di búskeda di Interpol pa ta busk'ele internashonalmente. Tin vários enkargo, kargo mihó dicho, riba su kabes kologá, vários akusashon tambe i no ta un persona ku solamente na Venezuela i na Spaña ta konosí, pero gran parti tambe den Sur Amerika ora nos bai realisá nos investigashon den sigur sinku pais mester bisa Sur Amerika. E ta wòrdu akusá di ta persona ku a laba un kantidat di plaka i ora mi a chèk na Europa naturalmente einan e plakanan ta wòrdu asigná na euro i ta trata di entre otro 53 miyon euro kual lo el a laba i despues mas ku 300,000 euro na oro kual lo mester a ser usá pa laba. Kon nan tabata laba e modus operandi tabata ta ku dado momento tin un kompania di aviashon ku mester bisa ta e kara di Spaña i testa e tini e emblema di e pais aki e yama Plus Ultra. Awel Plus Ultra aki ta un kompania ku bo kompar'el ku nos KLM ku ta esun di Reino Hulandes pasobra Plus Ultra ta bula riba buelonan destinashonnan largu i sigur pa Sur Amerika, entre otro Venezuela, Ecuador i otro paisnan di Sur Amerika. Awel, señor Luis Felipe aki a haña un un idea pa por laba placa di forma masha masha ilicito mes. Anto no esey so, pero via e regimen di Chavez primeramente y despues esun di mesun señor Maduro kende ayer a presenta dilanti e corte aya na Merca. E tabata saka plaka prinsipalmente for di Venezuela, kantidat di miónes, 50,000 mion i 53,000 mion, pa por labele i aparentemente e tabata tini e modus operandi aki un táktika di pa sostené e kompania di aviashon aki spañó kual ta Plus Ultra. Pasobra esaki tabata na rand di bankarota. Ta es asina leu ku na aña 2021 kasi por bisa ku e kompania aki lo tabata fayit. Tabata tene welganan, hopi pisá i nani personalnan a pone trabou abou i mester bisa pa mantené e via aereo for di pasobra esei tabata spesialisashon di Plus Ultra aki pa mantené e via di aviashon entre Spaña i e paisnan Sur Amerika, nan tabatin mester di plaka i e a tabata esun ku tabata finansiá, pero finansiá di forma ilísito i un parti ku e por tabata finansiá mes, mayoria, gran parti mester bisa, esaki tabata wòrdu labá atrobe i nan tabata partiel. Den e grupo aki mester bisa tin mas persona ku a keda detené anteriormente. Den e kuadro aki di investigashon a detené kaba e presidente di e kompania, kual ta señor Julio Martinez Sola ku ta ceo, Roberto Rosalí, amigu di e eks presidente di Spaña, Luis Rodríguez Zapatero, señor Luis Martinez, kende ta un spañó tambe, i entre nan tin un hulandes europeo tambe, kual ta Simon Leendert van Hoeven, un hulandes europeo. I akinan mester bisa ta duna indikashon tambe ku por ta lo tin plaka ku lo por a wòrdu labá na madre patria. Esaki ta den investigashon internashonal ke Dubai. Aparentemente dos dia pasá pa tres dia pasá señor Luis Felipe Baca ki a keda deteni aki na Aruba. E localidad no ta conoci, autoridadnan policial no a duna ningun comentario esaki pasobra no ta nan ta conduci investigacion. Nos mester pone enfasis esaki ta un investigacion internacional por bisa di Interpol cu nos a kere e ondermijning nan tambe y fiscal di Ministerio Publico aki nan a tuma over for di nan koleganan internashonal. I awe den oranan di mainta nos tin esaki komo primisia, meskos ku ayera nochi nos ta tin primisia ku e hòmber ke a wòrdu detené. Komo primisia nos tin i a wòrdu konfirmá tambe bosero di Ministerio Públiko aki na na Aruba pa señora Anne Angela ku dado momento e persona aki di señor Luis Felipe Baca a presenta dilanti PG y Rechter Commissaris akinan. E dosnan aki mester bay toets. Manera nan ta bisa na hulandes, e rechtmatigheid di su detenshon, ku e detenshon aki ta unu ku ta legal. Pero nos mester lubida ku nos paisnan di Reino, kual Aruba tambe ta forma parti di dje, ta forma parti di tratadonan internashonal ku a wòrdu será pa vários tratadonan di Nashonnan Uní etcetera etcetera, pero tambe di parti hudisial mester bisa tini e uitleveringsovereenkomst ku paisnan di Reino tini ku otro paisnan i sigur Spaña ku ta busk'el. I e ta un persona peruano pero echo ta ku e ta residensiá na Spaña i a detenele akinan. Nos no sa ke tin e pasaporte peruano ainda pero hopi bia bo ta mira e komersiantenan aki internashonal ta posee di vários pasaporte. Echo ta ku tin un tratado si entre Hulanda i Spaña i Spaña ta esun ku ta busk'el. Den e kaso aki mester bisa e ta wòrdu persiguí pa outoridatnan spañó pa su partisipashon den entidatnan sospechoso i préstamonan ku e tabata duna. Tambe ta wòrdu persiguí pa malversashon di fondonan venezolano kuales ta miles di miyones. Operashon mester bisa den bankonan na Venezuela i i sakamentu di oro for di Banko di Venezuela i tambe e ta forma komo un triángulo finansiero pa otro paisnan ku pa skonde mester bisa plakanan fiskal, esta plakanan ku mester a wòrdu pagá na otro paisnan kual probablemente e kompania di aviashon aki ta bula bai na dje. Ta sospechá ku Tur e paisnan caminda cu e compania di aviacion aki, cual ta Plus Ultra, unu Spañó, ta bula, nan tabata tini nan tentaculonan, mester bisa, di practicanan di e crimen financiero aki. Y no mester lubida, nos ta ripiti atrobe, Luis Felipe Baca tabata ken aan huis cerca tanto Chavez di feliz memoria, pero tambe cerca presidente Maduro. Pues e tabata ta hopi yega cu e regimen aki. Sweet. Asina ta ku esaki ta un notisia ku ta pone Aruba tòg no ariba un plataforma internashonal pa motibu di e akshon di hustisia na Aruba. E ta sigur notisia ku e momentonan aki tur loke ta rònt di Maduro i tipo di konan aki, aktuashonnan asina aki ta pone ku ku ta keda tin un búskeda p'e, e ta na Aruba i aki ta kaminda ku nan a pone man riba dje. Si korekto. E punto ta ku mester enfatisá si ku no tin ningun menshon hasí di personanan rubiano ku por ta metí den investigashon aki, sino, sí, sino lo lo Ministerio Públiko lo a pasa over pa nan detenshon tambe. E motibu ta dikon e ta akinan i kon el a yega akinan i na unda el a wòrdu detené no ta konosí. Nos a komprondé si di investigashon. E aerolínea ei no ta bula pa Aruba. No, aerolínea no ta bula pa Aruba. E por a bin ku avion privá tambe, ta hende ta hende grandi, ta gainan grandi ta. Sí, te ku algun tempu pasá el a wòrdu señalá, e tabata wòrdu opjektivá, opservá pa outoridatnan internashonal na Repúblika Dominikana, pero pa ekstradishon di un persona for di Repúblika Dominikana esaki ta tuma su tempu i nos ta tin e kaso di señor Nuto Wawu, di Terrence de Vries i e señor Heine kual nan tres nan a detené tambe na Repúblika Dominikana. Nan ta tin posibilidat dos di nan pa prosedé i nan a prosedé i mester bisa Ta a dura hopi pa por a logra haña e dos ultimonan pasobra Terrence a entrega su mes. Hecho ta cu dado momento e ta tuma su tempo. Nos ta kere cu autoridadnan lo a warda te ora cu el a yega riba teritorio Hulandes aki na Aruba pasobra nos tin tratado cu otro paisnan y tabata facil pa detenele y pa su extradicion. Awor ki manera mi a bisa ta bezig ta toets. Awor aki pa wak si e ta rechtmatig e detencion aki. Ta un detencion, laga nos bisa riba plano internacional. Si ta un persona de wòrdu comete un delito, un local comete un delito aki nan mes, e e procedura ta un procedura normal, pero aki nan e tini su periculonan cune cu nos por yama. Papiando di extradicion, mientras cu nos tabatin contacto cu e vocero di Ministerio Publico aki na Oranjestad, Aruba, nos a haci, mester bisa, ta tin posibilidad tambe pa haci algun otro pregunta na dje. I Speed abo tabata tin un kaso algun tempu pasá komo unu ku a sagudí henter Aruba tabata e kaso di e hóben Adrian Faina ku a mata e tanta di dje ku tabata su mama di kriansa tambe. Luisa Diviana Paulina, si. Aha, i, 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 i e ta na San Domingo ainda? E ta na San Domingo. M'a papia algun siman pasá kaba ku fiskal di Ministerio Públiko, ku señora Angela tambe, pa loke ta e desaroyo. E temporada el a bisa mi ta un dos luna, un seis siman pa dos luna pasá, el a señalá na mi ku nan a manda. E ora ei tabata nèt un siman ku nan manda tur e dokumentonan ofisial pa pidi su ekstradishon, pero einan e kos ta kana un tiki mas, mester bisa, lento pasobra no tin un akuerdo entre nos paisnan di Reino i Repúblika Dominikana. Ta spera nan koperashon, pero awe mainta e ta tini E informashon aki pa mi den kual e ta bisa ku e proseso pa loke ta sospechoso di asesinato na Repúblika Dominikana ta andando i ta den full swing i ta di spera ku denter di poko lo e por wòrdu ekstraditá. Mi ta kere riba nivel di Ministerio Públiko ya kaba e dokumentonan a wòrdu mandá, anto si einan e kos mester pega anto e ta Ministerio van Buitenlandse Zaken y Handelszaken mester pidi na Hulanda pa nan intervencion manera den hopi caso nan sa coopera anto eur ta bo yega na otro tipo di acuerdo. Bo no ta wak acuerdo pa extradita e persona so pero ta bini palabracionnan mester bisa comercial manera con por a saca un ridontahe for di Dubai caminda cu e ora ey si OM no por anto riba otro canal ta bay negosha pa saca un persona cu bo tin mestele. Esei ta pues informashonnan ku Godfried Adam ta trese pa nos den momentonan aki rònt di loke ta e e personanan ku mester duna kuenta i ku sea duna kuenta kinan i ta den eksterior i otro ku ta duna kuenta den eksterior i ku ta na Aruba. Ku na Aruba. Anto ku nos ta filtra nan tambe, detené nan, anto esaki ta unu fásil. E e por bai, e por bai den beroep, bo sa. Esaki tin ku bai pa unda tin ku bai esun di e gai peruano aki nan? Unda E tin ku bai, e tin ku bai Spaña. Na Spaña Spaña tin ku tin bai. investigashon. Na Spaña tin investigashon. E nada, pero e ta peruano. E ta peruano, pero investigashon na Spaña, Na anto. Spaña, anto i i i i ko i Maduro será na Merka. E Maduro será na Merka. Nan ta krusa otro. Den aire, riba airway nan ta krusa E otro. ta manera bo mesa. Ku don ku nan desviá e avion mand'é bai bai Merka pa bai topa ku Maduro pa atendé kuné riba e kaso aki. No, bo sa paisnan di Europa, esei mi sa di nan no ta tur. Pero sigur esnan di West Europa, nan tini pa na Polonia tini un kompania spesial ku private jet. E private jetnan ki ta bon blinda, anto ora nan ta lease na bo, manera nan a saka nutonan aki for di Santo Domingo, nan ta lease bo e airjetnan ki ku nan pilotonan, anto bo mes ta pone bo dienst spesial interventie, bo paramilitarnan riba dje pa kontrola kos. Asina ta bai. Bo ta paga un suma di, ma mi, ma buska e kos ei, mi gasta 38.000 euro e ta, pa bai i bini, paso bo tin e personal, bo tin e gasolina tambe, pero e ta mas sigur ku bo transport'el den un avion di pasahero manera antes tabata hasi, laga nan sinta te patras. Tini ta high risk nan ta. Sí, sí. Pero esei di informashon, danki Godfried pa pa ta ei huntu ku nos awe riba e informashonnan aki. Dal bo sinta einan paso. I shona un rato asina aki, awe mi sa felicita tambe Edward van der Biezen ku ku ta yu di mi amigo Leo van der Biezen i Mayra. E ta hasi aña. Le, Edward van der Biezen, kantante. Ruman di Patrick van der Biezen, fiskal. Hasi aña, un aña mas di bida, pabien di su kasá, dos yunan i henter famia. Un pabien grandi awe ku esaki. Um, manera ta konosí ta bai tin e konsierto di di Vibra Latina Festival i ayera kaba artistanan a kuminsá yega no. Artistanan a kuminsá yega ayera. Um, Dalvin um, La Melodia ta un yega awe, Carlos Vives ta yega, Dalvin La Melodia yega ayera, un bachatero masha popular mes, un hòmber mucha hòmber di bintidos aña ku ta hasiendo furor. El a keda mas ku un luna na Europa. Tambe um, a yega um, Kef tambe a yega ayera, Kef tambe a yega. Ke men tur esaki ta e artistanan ku ta yegando, falta un so ainda pa yega i i asina um, e tur kos ta kla. Ayera nan hasi sound check kaba. Esta Darwin hasi sound check ayera. Buleria, nos amigunan di Buleria tambe hasi sound check ayera. Pues einan bo bai un bista completo con con tur e preparacionnan ta andando cu e artistanan ta na Aruba. Pues falta un so y asina e ambiente ta cla pa cuminsa. Aruba ta den un ambiente, un gara total di e concierto di Vibra Latina Festival. Tende aki, tende aki, ey, tende aki, scucha aki ki mi kopa bo aki. Tende, un cantidad limita e ta asi, cantidad limita. Abo ta buscando em, e Vico Kippenworst, Bloedworst, Vleesworst, of bo ta buscando, bo ta buscando em. Rabi porco, ok? Rabo di porco, hemchi di dos kilo, ember di dos kilo, of carnisa, zoutvlees. Ok? Pa baki, bakinan di un kilo, awel e ora mi kier a bisa bo ku bo por tuma kontakto. E ta 35 florin pa e emchi di dos kilo di rabo di porco. Anto esun carnisa ta bai na 32 florin pa baki di un kilo. Anto e esun otro ta bai na 17 florin pa paki di Vico kippenworst, bloedworst y vleesworst. Tur esakinan, sinku nuebe dos, sinku dos sinku shete. E kantidat ta limitá. Tun ganga e ta. Sinku nuebe dos, sinku dos sinku shete. Yama awor aki pa bo emmer di karni sa di dos kilo, no, di un kilo, bo baki di karni sa di un kilo i bo emmer di rabo di porko salo di dos kilo. I bo ta haña tambe Sanger yená, vleesworst, bloedworst i tambe e kippenworst. Tur esakinan. Tuma kontakto ku 592 5257. CMB kier rekordá bo ku bo tin mas ora dediká pa asina nan sirbi bo mihó. P'esei nan ta kontentu di ofresé e kliente mas akseso na asistensia bankario. Djasabra awo, mañan, nuebe ora di mainta pa te ku un ora di merdia, tin servisio eksklusivamente pa servisionan di préstamo i mantenshon di kuenta, tarheta, pin, kambia adrès, tambe pa konseho finansiero, personal òf pa hasi pregunta, nos ekspertonan lo tei pa atendé bo. No tin servisio di kahero. Asina ta ban topa pa nos kombersá. Mañan CMB Santa Cruz tin e servisio aki pa e komunidat di Aruba. Wendy's kier a bisa bo pa bo no lubida ariba e March Special, luna di mart, Dave's Single Combo ta bai na dieskuater sinkuenta. Sandwich, refresco, batata y y tambe e English muffin, sausage, egg and cheese Ta bai pa diesdos florin. Kòrda bon, nan ta shete or di mainta i nan ta sera un or di mardugá na Wendy's. Sin laga afó e cheap bathroom and tiles ku tin e lokura awe ku mañan. Awe ku mañan! Tur loke ta tegel, mosaiko, konan pa baño, etcetera ku bo ta kambiando, hasiendo kambionan den baño, trahando bo apartamento, anto bo ke deskuento, bo ke spar plaka, 75 por siento di deskuento. Cash and carry ta Den kura di Codemsa, bin buska tur loke nan tin, palètnan poní i nanan ku tubo tegelnan pa bo bai kuné. Number di telef e orario ta ocho di mainta pa seis or djatardi. Ocho di mainta pa seis or djatardi. Awe i mañan. Bai, awe ta tin masha hopi hende mes a yega nan for trempan, pasobra nan tambe mester di nan kosnan. I pa bo no lubidá. E tambe un rato asina aki mi kier a a probecha mesora di kombersa un rato ku e nos amigunan di Nagico. Nan ta seka nos awe. Kon a bai ruman? Tur kos ta bon? Feliz tarde, Speed. Sigur ku si. Papia ku nos, Prociano Nuts. Korekto. Sei ta nomber. Sei ta nomber. Hopi danki pa bisa e korekto, pasobra hopi hende ta fay'é. No, pero sa, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, den algun kos mi ta bon. No tur kos. Sigur Den ku si. mayoria kos mi ta bon. Pero, eh, ruman, eh, papia ku nos, kiko di bon Nagico tin pa bo? Kòrda bon, Nagico ta un kompania ku bo por Yega trankil, sera bo pakete seguro, seguro di bida, seguro di entiero, seguro di segura bo edifisio, seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe, seguro pa bo segura bo propiedat, segura bo vehíkulo, tur kos. Pero nan ta den un ambiente di futbòl. Anto awe e keeper di Nagico a bin sinta saka nos kiden. Papia ku nos. Korekto, mane mane meneer Speed a bisa, wèl nada no ta pasa mi forbei. Ban bisa asina aki, ke men Mesun kos ku sa, tur aña nos ta hasi diferente kampaña durante di aña. Nos ta hasi desèmber, nos ta hasi algu semper spesífikamente ku vehíkulo. Nos ta nos ta regalá un aña grátis di gasolin. Anto awor nos ta drentando muy pronto e furor di Futbòl, di mundial. futbòl, Yüni ta di kuminsá, no? mundial. Yüni ta Yüni ta kuminsá. kuminsá. Yüni ta kuminsá, pero nos ke prepará dos ganador eifonan Promé ku tempu. Kiko mi ke men kesei? Nagico. ta bai pone un campaña, nos a lans'é caba, el a cuminsa dia 22 di maart, e ta core te cu 22 di mei, sorry, 20 di maart te cu 22 di mei. Ok. Ok, den e periodo ei, si bo cera un seguro nobo, nos ta, cora, nos a haci pa auto caba, etcetera, awor nos kier focus riba otro productonan tambe, dus nos ta bai bisa, Si bo bin habri un seguro di cas, bo bin habri un seguro di bida, cualkier tipo di seguro general, travel insurance, etc. Den e periodo ey, of renoba e seguro cu ta cay den e periodo ey tambe, dus si bo ta un un cliente existente caba cu Nagico y bo a renoba bo seguro den e periodo aki, dos ganador ta bay tin e chance di gana Televishon Samsung di 65 inch promé ku mundial kuminsá ku Nagico Insurances. Des esei ta loke nos ke focus riba dje. Nos ta sigur ku komo kompania nos ègt kier duna bèk na komunidat tambe. Des durante di aña nos ta bai tin mas kos lansando tambe. Des si bo tin interes i bo ta den proseso di kumpra un kas, Bo mester un seguro y bida, etc. Opta pa Nagico pasobra bo lo gosa bo mundial sigur sigur cu 65 inch den bo sala. Un manera bo ta wak na nan gana un Samsung di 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 Smart TV di 65 inch un ko grandi Pa bo mira bo mundial, anto Nagico ta zorg p'e. Ora bo Nagico ta tin campaña fin di aña den carnaval y awor aki nan no ta laga ningun chens bay. Pa mundial tambe nan ta on cu e campaña aki di Nagico cu un television smart TV di Samsung cu di 65 inch cu abo no por perde. Ke men ta facilmente bo por gana e koki. Ta yega bo tin ku yega si ku bo stan sinta i kon importante ta pa bo ta sigurá. Korektamente. Wak Speed. Mi ka dis bisa atrobe. No un, dos televishon. Dos televishon. Dos ganador tin e fonan sigur sigur ku lo por tin e chèns aki. Ku nos e ta masha fásil atrobe. Nos tin nos number di WhatsApp line 592 33 78, bo por semper contact nos via email info.aruba@nagico.com. Nos por yuda bo hasta digital dis cu informacion. Corda na Aruba tin hopi cosnan cu por pasa. Ta importante pa bo tin un seguro y si bo ta busca nos kier ta bo opcion dis pa yuda y guia bo. Dus sigur sigur e ta bay hopi rapido. Nos tin un team dinamico, young, yen energia, kla pa yuda tur hende eifornan kaba. Mi ta bisa si desde ku kampaña a launch nos ta hopi gradesido kaba paso e interes t'ei, el a pik kaba i kòrda no, e televishon di e size ei e ta un tiki karo ke men si bo por gan'é pakiko no. Asina mes. Anto djis serando bo seguro. Djis serando bo seguro. I ta importante pa bo ta sigurá. Korektamente. Danki mi ruman Prosiano Nurse ta huntu ku nos. Danki pa tei i shownan i ambiente di futbol no ta kuminsá yüni. El a kuminsá kaba. Anto ku Nagico entre otro e ta on i awor ki ta bo chèns. Bishitá nan. Bo ta haya e personal semper atento pa atendé kada kliente na momento ku bo yega serka nan. Nan tin ofisina na Sabaneta, nan tin ofisina den Kaya Emilio Cruz. Korekto. E dos ofisinanan nan tin. Korekto, nos tin nos dos ofisinanan. Dos ofisina ku bo por yega fásilmente i bo ta wak di leu pasobra nan ta asina bèrdè ku bo ta bo ta e ta e úniko lugá bèrdè asina ku ta trèk bo ora bo yega den e zona. Korekto? Korektamente korekto. Awèl, danki Prosiano pa tei huntu ku nos. Bon weekend y éxito cu boso campaña, ruman. Masha danki, masha danki Speed. Un cos mi ke bisa tur hende atrobe, dis en general Aruba ban ta consciente, nos ta drenta un otro weekend, ke men please stay safe eifonan, core responsabel, si bo dal di mas por fabor busca un amigo pa yuda bo, ban rustig riba caya mens. Nagico concientisando hende tambe, nan ta sigura bo auto pero nan ta manda un mensahe tambe pa bo, pa bo djis bo vehiculo y bisa bo bay suave. Ariba kaya ta prosiando nurse a bin saka nos awe pa duna informashon. Aruba Mi kier a korda bo tambe ariba e Kamin di Krus Bibo ku ta bai tuma luga na Santa Cruz dia tres di aprel pa dies or. Ta algo masha bunita mes bibo riba moviendo den kayanan. Tambe SVB mañan Mañan, tantu na SVB San Nicolas komo na SVB na Eagle tambe tin un enkuentro ku e. Esnan ku ta bai bira penshonado òf otro penshonadonan tambe ku ku tin ku tin penshun kaba pero ke mas informashon. Esei ta for di mainta pa mèrdia. Tur esei SVB mañan, San Nicolas i na Eagle. Oxi Plus tin su testimonio. Abo di suku? Awèl, Oxi Plus ta e yudansa pa bo suku i hopi kos mas. E testimonionan t'ei. Tambe buska bo ticket pa e Vibra Latina Festival. Tur esei abo tambe por buska bo ticket pa e Vibra Latina Festival na Citgo Esoville, Citgo Boulevard i pa pa standing VIP i tambe general. Buska di bo. Bai riba pay.away of bai riba Elite Empire tambe i nan tambe nan tin bo por kumpra bo ticket online sin ningun problema. I kòrda tambe ku tin otro eventonan tambe dia sinku di aprel ku ta un evento religioso ku un mensahe bunita tambe ku ta bai tuma lugar. Tur esei awor aki. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Tres di aprel, djabièrnè santu, nos komunidat tin un sita na e ruta di e Kaminda di Krus Bibo. Bimbo tambe ta parti di e obra teatral ku ta data i a kaba for di 2009. Tur kos ta inisiá pa dies or di mainta for di Misa Inmaculada Concepcion Santa Cruz, Aruba. Bimbo tambe bin biba kada stashi, kada momento, kada emoshon i lágrima. Tres di aprel, Bièrnè Santu, for di Misa Inmaculada Concepcion Santa Cruz. Djasabra, 28 di mart, Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di djes aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Esoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di mart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Team up ku Nagico i score! Disfrutá di e weganan di Mundial di FIFA ku un Smart TV di Samsung 65 inch nobo nobo. Kon pa partisipá? Sera bo seguro ku Nagico i disfrutá di ekspertisio i servisio eksepshonal ku Nagico tin di ofresé. Pa mas detaye komuniká ku nos awe mes via WhatsApp na 592 33 78. Nagico Insurances, fast, fair and always there! Aruba yega den Ban Bek Kaya djabièrnè awor 27 di mart for di 6 or di atardi. Hopi a pidi p'e i nos grupo misionero ta tres'é e konsierto pa huntu nos selebrá ku Hesus ta bibo. Djadumingu sinku di aprel for di shete or di anochi na Club Caiquetio nos lo kanta, baila i gosa pasobra Dios ta bon! Lo tin animashon musikal di. Ministerio di Alabansa i Adorashon. Hóbennan di Hearts on Fire. Amigonan di Hesus i Maria. God Songs i kor Journey of Faith for di Kòrsou. Buska bo ticket na Gallo Rojo San Nicolas, Botica Santa Cruz, Food Fit Backstage Salon na Oranjestad. Na balor di binti florin pa adulto i mucha te ku diesdos aña ta paga solamente dies florin. Nos ta warda boso na Club Caiquetio pa e concierto E ta Bibo! Hey, Mama Sila tei atrobe, mi tin bon notisia pa boso. Djasabra 28 di mart e departamento di penshon di SVB ta pariba i pabou. Nos ta na. SVB San Nicolas y SVB Eagle di ochor di mainta pa diesdosor di merdia. Informacion con pa aplica pa pension. Guia con pa download Mi Pension app. Calculador di pension. Guia pa uso di kiosko di SVB. Haya bo number di AOV. Tur locual bo kier sa di bo AOV, AWW. Nos ta ei riba e mesun dia 28 di mart na SVB Eagle y SVB San Nicolas. Nos ta warda bo! Ok, ya bo sa, ya bo sa. Y tambe, no lubida cu si mesora bo bay pariba un rato na SVB, bo no por keda sin bishita e pop-up market cu tambe ta bay tin di nuebe ora di mainta pa dos or na Plaza Lolita, cu tin bendemento di cani cabrito, cani porco, pisca, berdura local, juice natural, boli cos dushi, diferente obra di man, artesania y mucho mas. Tur esey djasabra 28 di maart di nuebe or pa dos or. Ta bay tin cotton candy pa muchanan, ta bay tin coy come mainta, fo'i pastechi, croquet, etc. Tin cuminda merdia tambe, sopi, ta bay tin barbecue, ta bay tin stoba. Tur esakinan mañan di nuebe pa dos aya na Plaza Lolita. Tur esey bo no por keda sin haye. Lian Songs tambe ta warda bo, no lubida cu ta den parada aki ta bo mes a prepara bo kona pa temporada di campamento. Bay Lian Songs busca di bo. Anto PKF ta bisa bo cu no laga problema di belasting pone bo perde cabes y flip. Tur cos tey. Vrolijk Enterprise ta cla pa drecha bo airco di auto. Tuma contacto, haci un cita, 741 28 31. Nan tin evaporators, condenser, tur esaki, fan motor, tur cos nan tin pa bo. Y Aruparking ta caminda cu aki na playa bo ta paga un caminda tres ora y bo por para tur caminda den e parkeervak di Aruparking. Probecha cu e servicio aki di Aruparking ora bo ta bin den playa bin haci bo respondi of bo shopping. Lyco Engraving tin ta cla pa fura e kelder, e tegel, E ku marmer, manera ku bo ker di e serkaria di bo kabai promé ku bo. Hasié nechi, seis 99, 04 95 ta e number di telefon. Primito Pest Control ta e raton matadó, problema ku kakalaka, forminga, raton, djaka, no ta problema, pasobra Primito Pest Control ta kla pa yuda bo i nan kiosko ta na Dakota. Pasa bishita nan. Hunter Security tambe kier rekorda bo ku nan tin servisionan pa security pa hotel, banco, condominium, evento, patrol services, bodyguard, tur esakinan Hunter Security tin pa bo. No lubida yama nan 741 01 55. Y weekend aki, 28 y 29, tin e feria, e organisacion Caballista Arubano tin e competencia di cabay, e ta di e ta dia 28 di maart, tur ta tuma lugar na Via Floralina. Via Floralina. Un ta kuminsá sinkor, e otro kuminsá kuator. Esei ta 28 i 29. Nan ta warda bo, no lubidá. Em, tambe kòrda ku awe ta bai tin Gion lo ta bai ta live na e Rum Shop, sí. Seis or dja tardi, seis or dja tardi na Buchis Bar na San Nicolas. Sí, na Buchis Bar na San Nicolas, Gion ta bai ta live ku un ambiente For di seis or di atardi kumsa yega na San Nicolas. Bon ambiente pa riba ya ku Amstel Bright. Gion ta bai ta ei. Ta e like and share ainda bo tin tempo pasobra tres ganadó ta bai gana premio. Wak e premionan aki, Serbes Balashi, ticketnan di Bingo Aruba, Lotto, ticketnan pa e concierto, Festival bo scuchi y Pringles tambe su chips. Tur esakinan ta premionan ku bo ta gana. Tres hende ta bai gana. Ki rato Godfried mes ta bai anunsiá ken a gana pa bo bin buska bo premio. Si no, bo mes sa, bo ta keda for di tur kos. Bon pa bai kampamentu kuné, no? Tur kos ta bon i nan, bròder. Bo mes sa. I djadumingu awor ta kaminda ku nan ta kuminsá reservá e lugánan ku nan a eskohé pa bai kampa. Korekto. Mark Benson Dance ta huntu ku nos pasobra bo mes sa e ta bai konta bo ki tur tin preparando pa e konsierto pa dia 28, mañan, ku tres artista internashonal. Dos banda local y varios DJ. Comenta un festival concierto completo. Cua bay? Hey, hopi bon, Speed. Nos ta faltando masha tiki mes pa mayan, e gran Vibra Latina Festival. Y mi no sa kiko a pasa ayera, pero somehow ayera e, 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 laat e kwartje a, a hit ku e fiesta, e concierto ta djasabra, e hendenan a bira loko. Buscando ticket, mesa, y naturalmente nos ta purba di acomoda tur hende ku, ku ta desea di bai. Pero reaccion ta grandi, dos di artistanan tey caba, Dalvin a yega, haci su soundcheck, tremendo soundcheck, hendenan cu no a yega di mir'é live tabata wow, hendenan cu no a yega di sa ken e ta a keda impresiona. Nos tin Kev tambe cu a yega, awe. Awe nos tabata por cierto na dos diferente scol, nos a bai na API, APB. Muchanan tabata sumamente entusiasma um, pa nan por a conoce Kev, el a canta um, cantica pa nan tambe, nan saca potret. Dus e ambiente ta total y pendiente awor aki pe ultimo yega cu ta Carlos Vives cu lo ta yegando Aruba awe tambe. Tremendo, tremendo. E muchanan a rondona Kev asina aki, pero el a bai, el a bai, el a bai papia cu e muchanan un rato, splica nan Sí. con un hende cu nan no tabata kere den dje a bira awe un. Asina e mes. Dus el a cuminsa parti paden, esaki ta ta pafó, pero esaki aki bo por wak den, esaki ta ta na API, API. Prome el a papia cu nan, inspira, inspira si abo kier canta, si bo kier pinta, deporte, kere den bo mes. E mes tabata un hende cu e hendenan no tabata kere den dje, pero el a sigui pusha y awe e ta biba di muziek, ke men el a logra y asina el a purba na inspira e hobennan. Nos a enfoca mas tanto riba e hobennan cu ta den turismo y asina y tambe nan a haya un bunita oportunidad di ta de cerca, di tin un artista cu nan ta canta tur su cancionnan den nan den nan scol. Hopi bon. Y con e muchanan a ricibi Kef? Wow, Nan a. si, no, tremendo. Un sacamento di potret, nos a, nos a pone cinco minuut pa sacamento di potret, pero el a bay casi dje cinco minuut na tur dos scol. Y no ta solamente e, e studiantenan, no, e juffrouwnan tambe ta fan di Kef, ke men nan tambe a, a acerca nan mes, dus e tabata hopi bon mes. Kef lo ta haciendo su soundcheck mañan, pasobra su resto di su banda ta yegando mañan. Dus e ta full prepara. Y nos tin di duna algun update riba e show di Carlos Vives. Aruba, esaki ta bai ta un show increibel. Y mi no ta djis bis'é pasobra mi trabou ta marketing, pero e show aki ta bai ta algo nunca bisto riba nos isla di Aruba. Carlos Vives ta preparando un tour di mas di binti fecha na Merca otro luna. Y Aruba nan a tuma e oportunidad di bay presenta e show. Nos a pensa cu nan lo bay trece algun elemento, pero no, nan a bin cu tur nan equiponan cu nan ta bay biaha cu nan riba tour. Con serio esaki ta, nan sound check ta bay ta full show. Normalmente sound check ta tres, cuatro cantica, e artista ta bin un rato, pero nan sound check ta bay ta full e show. Minimo dos ora y si e publico duna di nan banda nan ta sigui tambe. Dus e ta bay ta algo unico, hopi efectonan di luz, efectonan visual, e ta bay ta algo super great. Nan a manda busca cameranan special pa por graba pasobra cu dos di e cancionnan cu nan lo bay presenta lo bira videoclip. Ke men tur hende cu ta den Harbor Arena mañan ta bay forma parti di e videoclip aki. Dus ta bay bira algo unico, un anochi cu hopi musica, buleria, tsunami y nos ke stress pa hendenan bin trempan pasobra cu tin asina hopi acts, dus nos tin cu cuminsa trempan y por ehempel un tsunami mes ta cuminsa pa shete or y mei caba, ke men pa shete or y mei caba bo tin e prome banda, por ta habri shete or, dus si bo tin afspraak pa bay haci cabey, make up banda di seis or shete or cambie, cambie, cambie pa pa trempan. Aki un par di minuut nos lo ta publicando e line up di e artista, pero ya nos por anuncia cu Dalvin La Melodia ta nuebe ora y cuarenta, Kef ta djes unor y pa djes dosor Carlos Vives ta riba escenario. Ke men no ta un cos pa bo yega lat. Bo a menciona di mercadeo Radi, pero aki nan mi ta mira no ta mercadeo so bo ta haciendo y hendenan cu ta asisti bo ta haciendo, pero tambe parti social y parti pedagogico pa bo bay cu un artista asina aki cual e muchanan aki ta cana den su sombra, un role model pa e conta nan tambe, pa e mustra nan experiencia anto pa yuda sostene nan y trece nan den e caminda cu nan mester yega. Sigur cu si. Algo brillante. Nos a bira cu e docentenan aprecia esta aki masha. So si biando bisa no ta worry ki muchanan, pero y no ta tur e muchanan por bay e concierto tampoco. E ta esunnan cu ta dieseis aña pa riba, pero nan aprecia e gesto masha hopi. Ahí bo mira e ambiente cu ta tin y m'a comprende cu hasta minister Wellington Cecilia yega einan y ta tin un conversacion cu Kef tambe pa stimula e muchanan. E tambe ta un minister yong. Laga nos wak con a bay. Ok, mi a kabi sali APB ku API. Tremendo skol, tremendo muchanan, mi a ègt gusta e e e kayente ku nan a risibí kuné tambe. Dus hopi ku nan ku importa na Aruba tambe por mi pas'é ku nos hóbennan ku ta resen tambe. Excited pa mañan, mañan ta bai ta hopi sendé den preparashon, toval mi banda kabi yega tambe, dus nos ta bai esta bai pa nos bai training ku tur esei, pa nos kabi otro kos den otro. Bon, wou bo senta ready, mañan ta bai ta sendé, nos mira otro, ya tu sabe. No, awe ta un dia sumamente special, un dia unico pasobra nos a bishita IPB Oranjestad, nos a bin bishita nos hobennan, nos hobennan ta e futuronan di nos pais y nos a dedica nan atencion. Y esaki ta un bunita momento pa nos por duna bek tambe y inverti bek den nos hobennan. Conhuntamente cu e organisadornan di Vibra Latina, conhuntamente cu Kef, artista internacional, cu a bini awe pa duna un serenata pero tambe pa comunica un mensahe inspirativo na nos hobennan di IPB Oranjestad. Comunica mensahe di confiansa den nan mes, mensahe di fe, mensahe di humildad, mensahe cu tur bo soñonan por bira realidad si bo curason y bo mente ta alinea na e lugar corecto. Y esakinan ta mensahenan inspirativo cu un hoben ta ricibi, ta manera un simia cu bo ta planta cu despues ta bay duna fruto. Pasobra e hobennan aki ta bay lanta, ta bay crece, tin donnan, tin talentonan cu nan tin cu bay desaroya y explora. I nos intencion i meta ta ta pa percura pa esakinan wordo poni na disposicion di nos comunidad pa sirbi nos pais. Ta un bunita momento, un gratitud grandi na e artista Kef, na e organisadornan di Vibra Latina pa compaña nos pa haci e momento aki posible pa duna bek. Pasobra mesun cos na IPI pero tambe na IPB carchinan a wordo regala gratuitamente na nos studiantenan pa nan por bai gosa y experiencia e concierto bunita aki y esaki ta un manera mas con nos por duna bek na nos comunidad, con nos por inverti den nos hubentud. Esaki ta un bunita momento y pa mi ta mas cu un placer di por a forma parti di e experiencia bunita aki. Ambiente completo, Mark. Ah, ta dushi, ta hopi dushi. Ta bon, ta bon. Awor, Shona, esaki ta parti di e, e loke bo ta bai haya na e festival ku ta bai tin. Esaki ta un tiki. E muchanan a gosa i nan ta kla pa nan bai wak e evento grandi ki ku ta dieseis plus, dieseis bai ariba, dieseis aña bai ariba. I kinan di hopi mucha di dieseis aña kaba, ke men ta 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 skolnan Ya caba cu nan tin nan dieseis aña. Sí. No, sigur cu sí. Um, Speed, nos ke invita tur hende. Ainda tin algun tickets. E prijs ainda no a subi, pero e por subi den siguiente ratonan. Dus nos ta bisa hende no bai Tin demanda warda te grandi. mañan. Tin demanda grandi, demanda subi. Y mi ta kere haciendo cu hende nan wak e potret di Carlos Vives eh, na Aruba, eh, bandi su avion priva. E demanda ta bai subi. Ke men, eh, cumpra bo ticket, paso si no e prijs ta bai subi. E prijs ta bai subi. Dus awor aki ta 250 pa standing VIP, super dilanti. Nos tin general 125 tambe, e, e por bai bira 150, dus uh, cumpré lihé. Nos tin un par di mesa, menos ku 10 mesa na bisami ayer, mi no sa awor aki cuanto a resta. Es único que a mesa, nos tin mesa di 6 hende y mesa di 10. Nan por, Pero mesa di mas pa atras, Sí, dus uh, 569 3005. 569 3005, manda un WhatsApp, nan ta bisa bo cuatro numbernan ku ta disponibel, anto bo tin bo mesa, bo tin bo waiter, bo tin bo koe bebe inclui. Y um, no, e ta bai ta great. Porta ta habri 7 or di anochi, dus bin trempan y ban goza di un tremendo show. Eh, ok, ya bo sa. Cuando bon, e artistanan tin nan horario di exigencia cu nan ke subi. Y tin biahe no ta lat. Bo ta acorda con kiko pasa cu Juan Luis Guerra? 10 or la canta, ah, wel, ma bo tin cu yega trempan. Asina cu ta bai. Carlos Trempan toch ta duna bende. anochi dos or, ke men. Ah, sa- eh, Carlos Vives a bisa cu 10 or, mas tardar tin cu subi. Ke men, nan bo ta wak cu e otro nan, bo si bin prome cu ne. Nos a purba. Paso e ta sera. Nos a, nos a manda e, e timetable, nos a purba toch dje or y mei, pero no, el a bin Nah, back no. dje or. Anyway, alright. Bo. Danki, Mark. Asina ta boso sa. Eh, Godfried, mi tin ku sali por aki, mi ta Correcto. laga e noticia di final di Nos noticia. por Den bo man, Pablo. ruman. Correcto. Naturalmente mi ta bon capitan, mi por navega e Den nave la mar ki nan sin bruto ningún ku bo problema. fragata. Den Eh, fragata, pero bo tin sí. un noticia cayente tambe, ku Sí, pueblo ke- mester sa. E noticia cayente ta un noticia bastante cayente, pasobra e ta biniendo for di Un organisashon òf miembro di un organisashon ku dado momento ta un djesnan ku ta pará semper bai pará pa nos aki den komunidat. Algun ratu pasá mester bisa ku miembronan di spa ku ta e sindikato di polisnan aki na Aruba a sali for di un reunion hopi desapuntá i tin nan testa mester bisa tabata bastante rabiá. Ta asina ta ku e presidente di sindikato aki señor Rodney Siloner a reuní òf a pidi un reunion awe ku su miembronan i den e reunion aki ta tabatin intenshon pa bini ku señora Magali Brito di sepa di sepa i tambe señor Jomar Figueroa di FTA pa e dosnan aki duna informashon riba Hoffa. E. Mena no sabi, e sindikatonan ki sigur e dosnan ki ta kontra di e Hoffa, ku ta e lei di konsenso kual e gobièrnu kini den tin den pipeline pa basta tempu kaba, gobièrnu anterior, awor e gobièrnu aki, i awor aki e dos sindikatonan aki a bai sostené e presidente di sep aki pa duna informashon i mustra e miembronan di kuerpo polisial aki kual ta miembro di spa kon malu e Hoffa aki por ta pa nan. Esta e lei di konsenso aki. Aparentemente nos tin entendí di fuentenan verídiko, fidedigno, ku tabata na e sitio, ku pa shen por shento e miembronan aki mende unánimamente nan a ninga di risibí i aseptá e informashon aki, bisando ku nan no ta di akuerdo ku e dos otro sindikatonan aki. E situashon aki ta bira unu un tiki mas teklish pa sindikato spa, mirando ku pa aki dos luna lo bai tin elekshon pa un bestuur nobo, es un directiva nobo. Pues, por bisa por parti, e presidente di spa n'e momentonan aki a wordo pone bou di un semi-curatela pa miembro di nan. Anto, si e cos aki lo sigui bay door, nan a bisa nos cu nan lo bay duna keho pa huisvredebreuk durante di E reunion aki na spa paso nan no kier a tende nada mas di e dos otro lidernan sindical. Ta asina leu mester bisa y naturalmente djalunes despues di e fin di siman bailable aki cu nos lo bay tini, los lo bini cu mas informacion for di den cura. Uitslaande brand por bisa, groot materiaal, A één uitruk, pero e candela paga. E candela paga mandando tur hende cas. Y n'e momentonan aki nos ta continua cu nos enfoke djawe ora cu ya caba bira diestres cuarenta aki, binti minuut falta pa ta dos or di merdia aki na Oranjestad. Y n'e momentonan aki mi tini hunto cu mi nada mas y nada menos cu ta Pastor Jairo Maduro kende mirando cu nos a den e Simana Santa kinan lo bini duna algun splikashon ku meta religioso, sosial tambe i eigenlijk pa splika tambe pasobra nos ta papia di un Semana Santa pero hopi ta esnan ku aunke nan tini un religion tòg no ta efektuel e bon i no sa e e parti básiko di esaki. Ta un plaser pa por tin pastor aki awe den mèrdia aki huntu ku nos. Den entrada kiko ta e prome mensahe ku bo ke manda pa nos hendenan? Bon tardi Godfried. Sí, nos ta drentando den e siman mayor y manera costumber e ta wordo, laga nos bisa y usa e palabra celebra na hopi manera, e manera religioso, pero tambe manera di e tono di descanso, no, di vakantie, no. Enton nos ta cuminsa cu djadomingo di Rama, nos ta recorda e entrada triunfante di Jesus na Jerusalem. Nos ta despues cu el a haci su milagernan, el a drenta. Pa esei nos ta selebrá ku e djadumingu di rama. Nan a risibié, e pueblo a risibié ku rama di man ku hopi alegria. I una bes nos ta pasa pa kuminsá meditá henter e bida intenso di Hesus, espesialmente su sufrimentu. Nos ta drenta djaweps e Triduo Paskual, kual ta djaweps Santu. Nos ta konmemorá e Ultima Sena di Señor i tambe e institushon di loke nos ta yama Eukaristia, esta misa. Celebracion di misa tambe e sacramento di orden sacerdotal. Anto djei pa Biernes Santo nos ta bai conmemora e sufrimento y morto, su pasion y morto di Señor. Y djadomingo cuminsando caba djasabra e tin e vigilia di Pasco. Esey ta nos celebracion di mas central den iglesia. Nos ta bai drenta misa den scuridad solamente cu e bela di Pasco. Pa asina mustra ku Hesus ta keda e lus di mundu, nos ta selebrá su resurekshon. Resurekshon. Esei ta tuma lugá djadumingu, despues di tres dia di su morto el a resusitá, tòg? Esei ta tuma lugá, ya. Djasabra kaba nos ta kuminsá ku e selebrashon di Vigilia di Paskua, ya djadumingu mes tin e selebrashonnan di misa ku ta selebrá esei. Awor, ki dia ta e último sakrifisio di misa ku ta tene promé ku djabièrnè? Djaweps, djaweps santo. Djaweps santo. Pasobra djabièrnè, dor ku ta Bièrnè Santo nos ta konmemorá e e morto di Señor, no tin ningun selebrashon litúrgiko. Ke men selebrashon di misa no tin, no tin nada otro. Bon, e nos ta resa nos orashonnan den privá, pero nada, no tin ningun selebrashon e dia ei. Riba djabièrnè santo ban bisa di misa, pero tin e parti atardi, tin e parti solèm, E seremonia solèm kaminda nos ta meditá e Pashon di Señor i ku partimentu di komunion tur esenan, pero esei no ta misa, esei ta komo un selebrashon di komemorashon. Nos ke parti tambe di e kaminata, e kaminda di krus tambe ku nos ta kana na diesdos stashinan. Dieskuater. Dieskuater, sorry. Si, si. E kaminda di krus ta tuma lugar e djabièrnè, ban bisa den mi kaso, den parokia, anke tin hopi. Caminda di Cruz ta sali di diferente punto for di Aruba pa Alto Vista, no? Anos ta cuminsa den Santa Cruz cinco or di mainta den bario, ocho or di mainta den Serinoca y dies dies or di mainta tin esun popular, esun di dramatisa, berdad manera tur aña y despues tres or atardi, dos or y media nos tin e lectura di shete palabra, shete ultimo palabranan di Señor y tres or nos tin e ceremonia solem di di conmemoracion di morto di Señor. Pa loke ta e ultimo cena, nos ta papia e ultimo cena, ta diesdos apostel, nos ta broe awor cu dies cu e stashinan, pero ta diesdos apostel tabata sinta hunto cu Jesucristo na momento cu dado momento el a haci e ultimo cena, tabata tini e labamento di pia tambe, manera nos sa, esaki ainda e ta wordo celebra di tal forma tambe cu e imagennan aki anto cu e e ceremonia aki? Sí, den e celebracion di misa, despues di predicashi, tin un momento cu e sacerdotenan ta ta pone diesdos hende. Antes ta tabata diesdos hende homber, awendia hende muher tambe nan ta pone den dje, no ta nada. Pasobra hende muher tambe tin su rol crucial den bida di iglesia. Anto esey ta pa, esey ta Señor ta haci esey pa siña nos cu Nos liderazgo ta kuminsá ku sirbishi, bèrdat? Ora bo ta lider, bo ta mas lider ora bo ta sirbi, i Señor ta siña nos esei. P'esei e ta laba pia di su apòstelnan, i nos ta hasi e gesto ei durante di misa tambe. Sí. Bueno, awor e último mensahe, pasobra nos ta drenta tòg, nos ta den ta den e Semana Santa kinan pa despues nos bai pa Pasku Mayor ta un temporada tòg di reflekshon, un temporada di mas trankilidat, un un temporada ku bo ta bisa tin sierto kosnan bo no ta bai hasi ekstremadamente. Komo saserdote, kiko ta pastor su propio konseho n'e komunidat? Bon, e temporada ta tin mesku ku tin temporada di Pasku di Nasementu, tin e temporada di Kuaresma ku ta bai pa selebrá Pasku, no? Pero henter aña ta tempu di Dios, no? Ku nos tin ku okupá nos mes ku Dios. Pero iglesia ta yuda nos drenta den meditashonnan, Kuaresma ta hiba nos den ousteridat, bèrdat? Den yunamentu, den e kaminda di kombershon i den yuda otro. Tamen pa e e siman santu aki ta un siman pa nos por meditá e pashon di Señor, pa nos por komprondé su entrega pa nos, e entrega di Señor pa nos, i pa nos ta tin un siman di di hopi spiritualidat, no, pa prepará pa selebrá e gran fiesta ku ta Pasku di Resurekshon. Pa nos el a muri na Pa krus nos, krusifiká, sí. eksaktamente, sí. Pastor Jairo Maduro, masha danki por tabata aki presente y pa asina tambe por duna esaki di conoce na e comunidad aki di Aruba. Masha danki. Na ora semper. Si. Esey plus ta se Pastor Jairo Maduro. Mientras tanto nos tini cuarto pa dos di merdia aki na Oranjestad, Aruba cu un temperatura di bintinuebe grado afo y akinan paden nos tini temperatura di aproximadamente bintidos grado o bintiun grado debi na e ventilashon ku nos tini kidani. Manera Pastor Jairo a duna di konosé, nos tambe lanta den un temporada kaminda dado momento tabata un temporada kaminda bo ta komo mucha bo no ta tin mag di hasi masha kos, no? Bo mester e ultimo simana ni ni mangel bo no tabata haña, ni delisia, ni lemonada bo no por a bebe, ni refresko, ni nada, ni kome nada. Kòrda bon, tur esnan ku ta like nos den momentonan aki aki ratu bo por haña Un regalito di nos, un regalo pa nos cuarta e balashi, cual ta e buscuchinan, cual ta e chipsnan tambe, cu semper bay nos ta tra, nos ta parti kinani pa nosnan, tambe e holder pa bo telefonnan y tambe mester bisa keda like, keda like, keda like, pasobra djis aki ratu bo por haña bo like and share, corda bon, like and share, keda like and share, anto dado momento bo por haña cu bo nomber ta wordo menciona djis aki ratu y bo por haci acto di presencia akinan Na Wilhelminastraat kaminda bo por bin buska bo regalo. Kòrda bon, e regalo aki ta unu ku bo por bai kuné kampamentu, no? Pasobra mi ta kere den e pakete aki nani tin asina tantu delisia ku bo pasa tur e dianan aki di kampamentu ku bo pa bo i ku bo sernan kerí. Anto repartiendo bibida, repartiendo e buscuchinan, e gayetanan y tambe e chipsnan cu tini. Mester bisa, no seca nos bo ta mira, seca nos bo ta participa tambe den informacion aki, bay cantidad di feedback, informacionnan cu bo sta teniendo nos semper bay y naturalmente bo ta haña un regalito tambe cerca nos akinan. Y mester bisa, e fin di siman aki ta un fin di siman cu bastante ambiente. Mester bisa tin e festival di Vibra, tin algun actividadnan tambe otro aki y aya riba e isla aki, pero semper bay nos ta keda duna e conseho, si bo ta core no bebe y si bo sta bebe no core, solamente si bo ta bebe refresco of awa bo por core, pero si bo ta bebe bebida alcoholico por fabor no bebe. Y di otro banda tambe mester bisa ta cu por spera. Por spera ku dianan di fiesta meskos ku tabata e último dianan tambe di desèmber etcetera etcetera, Kuerpo Polisial tin e posibilidat di tende kontròlnan at random sin avisá, sin avisá. I ora ei bo ta den, i ora bo ta den bo ta ña bo tin di paga but, anto bo ta ña bo ku kisas si bo si bo haña bo ku infrakshonnan mas pisá bo por haña bo tèsta ku problemanan ku mester presentá dilanti korte. Pues. Mihó bo keda kas, anto si bo ke sali tòg sali na pia pasobra kanamentu tambe ta saludabel. Kanamentu saludabel. Sinku kilometer pa dia ta saludabel pa un persona kana. Ke meni si bo ke bini playa bo por parker na Kompanashi i despues bo le kana bai ariba. Pero si bo ta bebe no kore i si bo ta kore no bebe. Si bo ta bebe refresco so. Huntu ku nos aki nos tin den studio señor Norman Thijssen kende ta di. Fundacion Savaneta y nan ta bay tini cierto actividadnan, actividadnan deportivo, manera nos a comende y tin di haber cu Ban Wak Mundial. Señor Thijs, un feliz merdia, danki por ta riba e merdia aki awe djabierne hunto cu nos den studio. Sí, feliz dia, cordial saludos. Sí, cordial saludo. Nos ta ricibi informacion cu bosnan ta bay tene cierto actividadnan y esaki ta titula Ban Wak Mundial. Ke bo conta nos djesaki? Sí, primeramente ta asina aki ku Fundashon Sabaneta, Prome Kapital, nos a lanta pa krea e konsientisashon riba preservashon di kultural na nos bario, nos distrito. Enton den esaki nos mester rekoda fondo i nos tin un otro fundashon ku tambe a bin ku e idea aki, anto e ora nos a disidí uni. E fundashon ei ta Fundashon Un Bida Mihor ku ta yuda e hendenan ku Invalido ku mester wheelchair of transporte, enton nan ta yuda hopi riba esei. Enton anos a skohe anki pa verf i bai drecha e edifisio di Funari ku tambe ta un stichting ku ta yudando riba e tereno aki. Enton asina nos haya otro. Enton e ora nos a bisa mira mihor nos no bai hasi dos fundraising separa, nos hasi huntu. Enton esei ta bai ta e Ban Wak Mundial ku nos ta bisa ku bo por gana un. ticket, of dos persona, dos ticket, pa wak e prome wega ku Kòrsou ta hunga ku Alemania na Houston. Ke men e ticketnan ta VIP, kumprá kaba. Tremendo. Ke men e ku den vuelo ta bai wòrdu kompará, e hotel. Asina ta ku e ta un algo muy interesante, prome biaha un rifa asina, ku bo por gana pa bai wak e wega, no? Anto mi ta kere esei ta un manera ku pa nos ta importante, den sentido ku nos ta rekoudá nos fondo, Pero a la vez nos ta haci un persona of dos persona contento. Sigur cu lo ta fanatico di futbol, lo bay wak e wega, no? Dus asina nos ta traha, nos ta crea nos eventonan, crea nos fundraising. Anto nos ta move. Nos ta hopi contento, e ta bay ta dia bintidos di mei lo ta un trekking den un evento pafo na Sabaneta na Natalie Beauty Salon. Ku ta bai tin probablemente un bon agrupacion ta toca, nos no por bisa e nomber ainda. Ma mira, pa, pa, bo sa ta bisa señala si ku ta bai tin ambiente musical bon Sí, akinan, ta pero bai tin algo hopi no por bon. menciona nomber ainda. Sí, sorpresa, sorpresa. Sí. Ke men, e ta bai ta ku trekking via tómbola, anto e ora nos a saka e ganadó, pero nos ta mas ku kontento ku, ami ta wak e positivo den sentido ku dos fundashon trahando hunto, esei ta un énfasis Korekto. ku mi ta wak ku na Aruba tin biaha bo sa. Laga nos traha huntu, laga nos uni, anto asina kada un ta yuda otro, no? Si, huntu nos por vense ta un dje slogannan na spañó ku ta ser bisa. Awor, e fundraising aki ta kuantu ta e suma ku bo sa mester pa yuda e personanan aki? Anos, den nos kaso, nos ta un kampaña ku nos a lansa, nos ke bai fèrf e kas di, no e kas, e fundaria, edifisio. Anto bo tin. Ya nos tin un quotation ku nos a haya di Kooiman, so asina ta bai, bo ta pidi quotation, bo ta buska e fondonan òf bo ta buska sponsor. E fèrf so ta bai sali, na fèrf so ta bai sali 9000 florin. Asina bo ta bai tin murainan ku mester wòrdu drechá, metsel, hopi lihé bo ta yega den riba 10000 florin bai. I den e kaso aki ku sigur Fundashon Un Bida Mihor loke bai aportá pa mehorá i yuda esnan den wheelchair i ke transporte. Dus anan tambe mi ta kere sigur bo ta papia di sumanan entre dies pa 20.000 florin sigur hopi lihe unda ku mi ta kere ta bin bek pa komunidat no. Pasobra esei ta e e forma ku nos ta traha loke nos ta hasi nos ta traha pa komunidat. Enton asina mi ta kere ku nos ta yuda otro Den e kaso di e wheelchair i e transporte, pasobra hopi hende tin mester. Aruba ta den un proseso di vergrijzing i lamentablemente tin hopi nesesidat riba e tereno ei. Anto mi ta kere sigur ku Fundashon Un Bida Mihor ta hasiendo un bon trabou pa yuda riba esei, no? Un Bida Mihor. Nos tini na Aruba na e momentonan aki posibilidat ku por transporta e persona ku vehíkulo ku tin wheelchair. Sí, sí. Pero no, mester di mas ahora. Mester mas, Sí. exacto. O sea, e ta un, ta mirando un, un demanda, bo Sí. ta wak ku tin mas. Mira bo ta bisa envejecimiento ta pone Envejecimiento ta hunga un rol, no? Esei mes. Anto e ora e ticket ta dje florin so, ku bo por gana e bunita premio di bay wak e wega di futbol. Sí, e premio e dies, dies florin aki, bo bisa casi no ta nada. Pa por contribui cu nel ento No. nos a pidi tur e no cumpra un ticket so pero ata e flyer aki cu nos ta mustra no un ticket so mi ke men di cumpra cinco ticket pa henter e famia anto contribui cu un causa husto por bisa y cu e comunidad aki tin merece di dje y ta bon cu tin cierto iniciativanan aki pasobra hopi be señor Thijs mi ta kere bo mes sa esey pasobra bo ta bon den organisacion cu hopi be ta sinta warda e yudansa solamente di e di gobierno, pero mientras tanto cu nos entre si nos mes por contribui y por haci hopi biaha tin be mas tanto cu gobierno mes, cu tur e burocracia que esaki tini cune, si. Si, nos comunidad mester ta proactivo, mi ta kere anos mester saca e prome pia, anto mi ta kere claro nos ta acepta tur ayudo, pero sigur nos tin cu pone e prome piedra, anto esey ta importante. Prome cu esaki no a acerca ningun instancia, ningun comerciante ke mendi ta cuminsa cu cero akinan. Si, wak, claro cu nos ta manda carta pa di donacion pa e comerciante pa nos proyectonan, anto nos ta worde yuda tambe, pero nos ke mustra comercio tambe cu nos mes riba e propio forsa cu nos boluntarionan ta buscando fondo tambe. Bo no por depende di solamente ni di gobierno ni di comercio so ke eseinan. Abo mes kico bo mes por haci. Anto e ora ei nos cuerpo di boluntario en Sabaneta ta grandi. Nos di tres aña ta bayendo hopi positivo. Nos tin hopi hende ta yudando nos. Anto esei ta e forsa cu nos tin cu los di comercio, los di gobierno mes, tur otro instancia. Anos di nos mes mester por haci algo. Anto esei mi ta kere ta un parti bon ku ora ku pueblo mes disidí di bai tuma destino den su man, ku nos mes por bisa nos mes por take care di nos mes, unda unda ku nos por naturalmente, pero sigur mi ta kere esei ta e ehemplo di un komunidat ku ta nos mes tin ku hasié. Ok, señor Dijkstra, masha danki pa e momento aki pa por tabata huntu ku nos i pa e stimulo tambe ku bo por duna pa nos mes por yuda otro. Huntu nos ta vense. Masha danki. Masha Tabata danki. placer. Naturalmente nos lo pasa na Savaneta tambe. Mientras tanto, señal ta drentando den cu mi tin cu bay caya un rato, pero dor cu mi no por bay caya, m'a manda Clifford, mi Dania, mi colega, bay riba caya, ayanan el a topa den Caya Grandi cu nada mas y nada menos cu Marco Espinosa. Kinan ku Marco Espinosa, konta nos over di Bamba Kaya. Asina pues Aruba, nos ta aki en bibo for di Kaya Grandi pasobra manera por sosa awe djabièrnè for di seis ora tardi nos ta warda bo den Kaya Grandi unda ta bai tin un tremendo ambiente, nos tin kantidat di DJ's, nos tin bandanan musikal, agrupashonnan di baile tambe komo tambe presentashonnan di Kempi, Ritmo Real, Rincon Boys, Isel, Lens ku Chando ku Ben, nos ta bai tin tambe lokual ta e top finalistanan di festival Un Canto pa Aruba su himno y bandera tambe ta bai ta presentando den Caya Grandi, ta bai tin shopping night, bo ta bai mira tiendanan ya caba ta bezig ku 50% descuento riba dos piso di nan tiendanan, ta bai tin tiendanan ku ta bezig ta ku 20, 30% descuento, dus e ambiente sigur ta den Caya Grandi y manera bo nos tur sa e acostumbrado tram tambe ku ta aki tambe lo ta coriendo pa asina aki tambe. Hiba tur e hendenan lokal, turista ku kier ta den Kaya Grandi, hasi nan kompras for di pariba te pabou, pabou te pariba, nan ta rekoriendo Kaya Grandi pa asina aki tambe nan hasi nan compra. Esei ta un shopping night, no lubida, tiendanan ta keda habri mayoria bia te ocho or cu nuebe or di anochi, bo por mira nan descuento riba nan vitrina y como tambe bo por pasa den e trinta y pico tent cu tin henter Caya Grandi pa asina haci bo compras. Cor bin cu cash, cor bin trempan tambe pa asina aki bo haya un lugar cerca pa para. Manera bo sa tin cu respeta e reglanan di Aeroparque, aunke Aeroparque no ta controlando anochi si, pero tene cuenta cu bo mester ta No por stroba e locual ta e trafico e fluho di vehiculonan, entonces esey ta algo cu mester tene cuenta cune. Polis ta bay ta naturalmente controlando tambe, teniendo e orden y seguridad durante e transcurso di e anochi. Un biaha mas, estoy invita bo Aruba henter yega Caya Grandi seis or. Por cierto tambe bon pa menciona cu awe ta dia di teatro y di parti di Departamento di Cultura ta bay tin un lectura di teatro na Plaza Cultural, esey ta banda di ex RBC na fin di Caya Grandi. Nos ta bay tin esaki, como tambe nos ta bay tin un tiki mas di locual ta bay ta presentacionnan di e di e como ta bisa e RCC Group cu tambe ta bay ta bezig cu nan stilettos ganando rond, bo por saca potret, Dino Jump e muchanan den banda di ex Bombini Bazar y nan bo ta bay tin tambe locual ta un kids corner. Bo ta bay tin pa nos grandinan e acostumbrado vibe cu tin den fin di Caya Grandi, Dushi Vibes. Y tambe na Chispis Place awe seis ora y mei nos ta inaugurando un caya nobo, loke antes tabata Sunstraat, banda di Botica Oduber, entre Chispis cu La Granja. E nan nos ta bay yama e caya aki awo Caya Sep Wever. Awe tambe lo inaugura esaki, famia di señor Wever hunto cu minister presidente bay ta haciendo e desvelo di e borchi awe seis ora y mei un y tur. Ta invita tambe pa e evento aki, pues sigur celebrando un poco mas di cuarenta aña di Status Aparte, cincuenta aña di Himno y Bandera, un iniciativa di Gabinete APP Futuro cu Minister President Mike Eman cu tin e cartera di Cultura, Minister di Economia Geoffrey Wever cu tambe ta impulsando e microempresarionan bin den caya, haci nan eventonan, haci nan pone nan Tur nan kone ku nan tin na benta disponibel, komo tambe di parti Minister di Turismo ku tambe ta bezig ta promove e turistanan bin den sentro di siudat i hasi kompras huntu ku e lokal, konosé di e ambiente. Nos tur sa ku tin weganan interinsular tambe dianan aki, dus bo tin famianan ku a bin di Boneiru, Kòrsou, di e region, bin ku nan den Kaya Grandi tambe pa asina aki nan selebrá un poko di nos kultura, di nos folklor, esaki ta lokual nos ta bin mira awe den Kaya Grandi. Un minuut falta pa ta dos or di media aki na Oranjestad, Aruba 29 grado nos tin in pafó y aki den ta 22 grado. Like en share, ba like en share, awor mi ta duna di conoce cual ta esnan feliz ganador den e fin di es fin di siman aki. Ta trata di Belky Stromp, Belky Stromp, Freddy Cruz, Freddy Cruz y Anushka Peña. Anushka Peña. Pues Belky Stromp, Freddy Cruz y Anushka Peña ta e ganador, e feliz ganadornan di e packagenan di Like and Share. Dos or en punto y mi ta cumpli pasobra ta net dos or mi mester termina e programa aki riba e djabierne aki. Un djabierne cu mi ta spera cu ta divino pa nos tur, hopi actividad den fin di siman aki y sigur awe djabierne Comienso di un fin di siman cu mi ta spera cu ta exitoso pa nos tur. Danki un bia mas pa por a permiti nos drenta na bo boca di trabou, na bo pia di trabou, na den bo sala di cas, den bo camber di cas tin be tambe y unda cu bo ke ta. Pa mi y mi coleganan Patrick Pascal y Speed Andrade un feliz fin di siman y laga nos bisa despues di e weekend aki te cu djaluna cu Dios su poder. Chao! Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, van norti bon tayer. Tayer a bon tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo auto na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo auto na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Van Norte bon tayer. Aruba yega den Ban Bek Kaya djabièrna wor 27 di mart for di 6 or di atardi. Djasabra 28 di mart Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di djes aña e iconico Carlos Vives. Di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di maart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta conta dami sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe. E men di ta hopi bon e ta. E men di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu Subway su seafood subs nan nobo. Tres receta inspira p'e sabornan di costa di lama, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch y e delicioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha cu Subway su Breaded Fish Nuggets nan nobo. Tres receta nobo na Subway cu ta rock your boat den temporada di cuaresma. Pidi pa bo seafood subs unicamente na Subway. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.